a stopio'r seintiau. Ond mae'r ddau yn y rhanner gwaelod erbyn hyn, a Cei Connah di newid i'r rheolwr yn barod tymor yma. Pethau newid yn gyflym yn y byd pêl-droed yn dyn nhw. Croeso mawr ato ni, mae da ni gêm fyw yn yr heilwen i chi yng Gaernarfon. Mae nhw'n gartre yn erbyn Cei Connah yn fyw ar S4C uwch Cyngor Cymru JD. Mae'n brafio'n cael bod yma yng Nghymru cyn ymwysodwr Cymru, Malcolm Allen. Mae hefyd yn ddiwrnod swyddogol holi cwestiwn gwirion. Gwir, mae hwn yn ddiwrnod swyddogol, felly chi'n mynd i glywed ambell un o'r rheini. Gobeithio hwn ddim yn gwestiwn gwirion, Malcolm, ond beth sydd wedi digwydd i'r ddau dîm yma yn yr hanner gwaelod? Pam da ni'n sylwebu ar snwcer, bro, dwi'n yn gwybod, ond yna, hei, ond neb yn disgwyl hyn, ond obeithio'n sardain nhw efo'r pres, maen nhw wedi cael ei fewn o'r rhediad am Ewrop i peidio bod yn y safleoedd maen nhw, ond maen nhw wedi cael cychwyn sal. Ond ni'n disgwyl yn mynd ar rhediad tymor yma i gystadlu am yr ail safle, enwedig Caernarfon. O'n i'n meddwl bod nhw wedi cryfhau yn yr haf a dod o chwaraewyr pwysig iawn i fewn, cryf, corfforol, pobl sy'n siwtio'r dorf yma hefyd. Cei Connah ddim o'r gryf tymor yma, felly da ni'n disgwyl llawer ganddyn nhw, ond yn bendant, mae'r ddau ar y funud. Ia, illa Caernarfon wedi troi gornel wsos yma byn bach, Cei Connah dim gymaint. Gen i weld beth ddaw pnawn yma. Dewch i ni weld nesaf beth sydd wedi digwydd penwythnos yma. Dyma gêm ola'r penwythnos, 12 clwb, 16 cyn fo hir. Felly fod chi wedi clywed y coeddiad na yn yr wythnos. Neithiwr y Bari'n ennill o gol i ddim yn erbyn Aberystwyth. Oli Hulbert, 5 munud o'r diwedd, ei chweched o'r tymor, ddim yn gol wych, ond bydde ddim yn poeni. Aberystwyth wedi colli 7 yn olynol. Mae'n rediad triennis, ond y Bari ddim yn poeni am hynny. Hulbert yn hapus, ond yn gêm dda. Hwlffordd yn erbyn Met Caerdydd, Hwlffordd yn chwarae yng Nghaerfyrddin. Lee Jenkins yn croesi, Hwlffordd yn mynd â hi o gol i ddim. Owain Jones gath honna. A wedyn ni, Malc, so ni gyd yn edrych i weld be byddai'r seintiau newydd yn ei sut fydden nhw'n ymateb. Ar ôl colli 2 yn olynol, enillon nhw o 6 gol i 1 yn y dre newydd. A 2 i Sean Bradley hefyd, 6 o fe nawr tymor yma. Ia, Sean nid yn dda iawn ar ôl cael ei gadael Caernarfon wrth gwrs. Ond hei, o'ch chi disgwyl i fath o ymateb doeddech. 2 gêm yn olynol, 5 mlynedd bod nhw'n wedi gwneud na dwytha seintiau newydd. Felly, jyst gyrru negas allan i bobl. Ia, gyda ni gêm o'r cefn. Ia, ni di ffefrynnau dal i fod i ennill i. Felly, Seinia'n jyst dangos fflachia bach yma hyn, ond am ffordd i chwarae gêm ac i giro gêm i mynd â llawn hyder i Fiorentina nos Iau nesaf yn Ewrop. Dim yn aml ni'n gweud hynny, a'i gêm nesaf nhw yw Fiorentina. Oddi cartre. Gweddill canlyniadau yn wythnos, 2 gêm heddi. Llansawel cyfartal yn erbyn y bala chwarae teg iddyn nhw. Alex Gammond yn sgorio i Lansawer a roi'r bel yn ei roed i hun yn y gêm yna. Mae Pen y Bont i mynd i'r Fflint a ennill Owen Pritchard gathi fel hyn mae'r tabl yn edrych a dyna lle mae Pen y Bont yn estedd. Pen y Bont, Met, Hwlffordd. Y tri na wedi cael dechrau da'r tymor chwarae teg. Bala hefyd i fyny na a ni'n gweld pan bod Caernarfon a Cei Connah ddim yn rhy hapus ei byd ar un o bryd. Dewch i ni glywed gan y rheolwyr nesaf. Mae yna rheolwr newydd yng Cei Connah. Billy Painter, falle bod chi'n cofio fe. Ymysodwr mawr bydd cefnogwyr Port Vale, Swindon a Leeds yn ei gofio fe. A chi'n gyfarwydd ar rheolwr Caernarfon, Richard Davies. Rich, mae Caernarfon, chi wedi cael dechrau bach tricky i'r tymor, ond o ran y canlyniadau diweddar chi wedi cael, faint mae hwnna wedi helpu hyder y garfan? Yndi, mae'n bob tro. Mae'n rhaid y bach o momentum i ni. Dwi'n teimlo bod yr perfformiadau wedi bod yn well am be mae'r result y ddangos. So, da ni'n poeni i warmod, ond ia, da ni'n eisiau gadael bobl eraill fynd ar y blaen a bod ni'n gadael y gap na fynd yn ormod lly. So, ia, mae'r 3 game week dwi'n wedi bod yn result 7 pwynt allan o 9, so da ni'n hapus y fyna lly, a wedyn gobeithio gawn ni gael ymlaen heddiw. Billy Painter, you've been in this job for about a month by now. How do you assess these first few weeks that you've had at Connah's Quay? Well, results haven't been going our way, but I think on the field and not on the training field, it's been going well. Getting to know the players a lot more, better personally as well. The staff that I've got around me made me feel really welcome. But I'm hoping today results that we are changing, and it'll be a great day for that to change. Nefod yn holl onast, dwi'n meddwl bod ni wedi rhoi god, wedi giftio gols rhy hawdd, a wedyn tîm yn neud yn anodd i ni i dorri nhw awr a balli. So, ia, mae'n fach o bob dim rili, ond ia, da ni'n poeni gormod amdano y perfformiadau. Dwi'n meddwl bod ni wedi dominate lot o'r gema, jyst dim wedi gael y result, so na, da ni'n poeni fo. I went to watch them against Flint the other night. They're a big physical side, again with crosses, set plays, they've got a lively front three. So they will always cause problems to any team. Well, hopefully we can keep them quiet today. Nawn ni concentrate arni yn hynna'n lle. A
da ni'n gweld bob un gêm adra, da ni eisiau gyrio'r games adra ni, mae mor syml o hynna wedyn, be bynnag na'n llen cael wedyn, o ddigartra, mynd am bonus. So dyna di, da ni'n set ar eisiau concentrate yn neud, so da ni'n poeni gormod amdano nhw ar deg yma, jyst ni'n un yn. Richard, diolch yn fawr. Dyna rheolwyr felly, Billy Painter yn dod i Cei Connah. Mae rhaid bod yn sioc. Pwy a wyr beth, ond 2 gêm yn y tymor, Neil Gibson yn mynd. Ond na deimlad bod pethau ddim yn hapus na. Ond eto, mae newid rheolwr mor gynnar yn y tymor. Mae'n teimlo'n anheg i'r clwb. Ac i rywun fel Billy Painter hefyd. Go iawn, maen nhw wedi torri cyllid, bod wedi cyrraedd Ewrop, eto tymor dwytha. Dwi'n dal sy'n mynd yn digwydd, sech ti'n meddwl sef jyst eisiau gwario dipyn bach o arian, jyst i gael chwaraewyr mewn angen i fewn, ond oedd i rhyw wir ddfodol dar chwaraewyr i mewn. So ti'n sbio fo wan, dyn nhw mor grif oedd nhw'n tymor dwytha? Nac di. Ti'n bod, dydyn nhw ddim yn y marn ni. Ac mae Neil Gibson, mae'n 7 o chwaraewyr sy'n cychwyn y gêm heddiw, yn chwaraewyr oedd efo fo, felly ydyn nhw'n mynd i brynu mewn i syniadau Billy Painter gan i weld. Ond mond 2 gêm yn wedi gyrro cofio, Llansawel a Flint tymor yma, felly mae rhaid nhw fod ar ei gorau prawn oherwydd mae rhywbeth yn digwydd i Gaernarfon o flaen y camerau bob un gêm. Felly fydden nhw'n fyny am hon heddiw. Ac mae rhaid i ddau dîm fod yn ymwybodol faint o bwysig di 3 phwynt yma. O ran y rhediad Cei Connah, ddim yn wych, ond gêm gyfartal ganol wythnos yn erbyn Dre Newydd. 1-1, siw bod hwn di helpu. Wel, yn sicr mae wedi helpu. Ti'n gwybod, ond ar diwedd, ti angen buddigoliaeth na. Ti angen gweld cynlluniau newydd, ti'n gwybod, ar y cae system. Maen nhw wedi arfer chwarae fo, ond mae wedi mynd i ffwrdd o'r diamond swan i chwarae'r 4-3-3 i Cei Connah. Felly, mae'n rhywbeth newydd, ond fydd y chwarae wedi gwneud da i wneud hynny. Mae'r gallu ganddyn nhw, mae'r profiad ganddyn nhw, ond a fedrith rheolwr gael y perthynas na efo'r chwaraewyr yn sydyn i wneud siw bod nhw'n cael dechrau'r canlyniadau a mor bwysig mynd ar rhediad. Rhediad gwell o ran Gaernarfon ar hyn o bryd, gêm nhw ganol wythnos. Chi ddim yn gweld pethau fan hyn gyda llaw, achos oedd Cei Connah yn chwarae yn y Flint, a mae Flint yn chwarae yna hefyd wrth gwrs, so dyna lle oedd y gêm nos Fercher, Gaernarfon yn mynd yno ac yn ennill yno. Maen nhw wedi cael ambell i golled, ond colli nefyd y 3 ucha, Pen y Bont, Met, Solffordd. Dwi'n meddwl sy'n ni wedi bod yn styc, sy'n ni wedi bod chwarae'r un amser. 4 tîm yr un cae. Ond na, oedd hon yn andros. Ar ôl gêm gyfartal yn y Bari, dim yn lle hawdd i fynd i'r Bari, ti'n gweld ag yma'n tymor ar ddechrau pan ti ddim ar rhediad gorau yn y byd. Ti'n mynd i Flint, newid cael dychafiad a nhw newid cael curo yn ebyn Hwylffordd, a ti'n meddwl, a mynd yna a dangos cymeriad cryf. Dyna bydd angen torchi llewis a dod o'n am y 3 phwynt. Dyna bydd nath. Maen nhw ar rediad bach da ar hyn o bryd Caernarfon. Byddwn yn gobeithio parhau gyda hynny fan hyn. Heno, gallwch chi weld y cyfan yn fyw gyda ni ar S4C. A'r cyfan yn fyw, y gig cyntaf byddwn ni'n ôl wedi'r egwyl.
Croeso nôl ato ni, mae'n olygfa gyfarwydd yn uwch gyngred Cymru JD. Yr ofal ariorau heno, Caernarfon yn cwrdd â Cei Connah. Rai dim sydd ddim wedi bod ar ei gorau hyd yn hyn tymor yma, Caernarfon i fod yn deg. A'r ediad bach da ar hyn o bryd, a fydd hynny yn parhau heno. Mae'n byw gyda ni fan hyn ar S4C. Sylwebaeth Saesneg hefyd i gael, a mae cynrolwr Cei Connah, Neil Gibson yn rhan o'r tîm sy'n sylwebu yn Saesneg. Diddorol, newn ni ddweud. Edrych ymlaen i glywed y cwestiynau, a mae'n ddwrnod swyddogol, holi cwestiynau gwirion. Un cwestiwn sydd ddim yn wirion. Pwy yn hoff sylwebydd ni? Ewn ni draw ato fe. Nick Parry, gyda Wain Tudur Jones. Dwi'n falch bod chi heb ofyn i fi ateb hwnna. Pnawn da bawb, croeso i'r ofal ar ddiwedd wythnos. Wel o ganlyniadau rhyfeddol. Wythnos hefyd lle mae yna gyhoeddiad chwildroadol wedi wneud yn y dyfodol y gêm yng Nghymru. Chydig bach o normalrwydd yn cael ei sefydlu unwaith eto efo canlyniadau yn neithiwr. Ac ar gyfer y gêm yma rhwng dau dîm sydd wedi o bosib tan gyflawni y tymor yma. Mae yna newidiadau, mae Joe Fow ac Adam Davies allan o 11 cyntaf Caernarfon efo Morgan Owen ac Darren Thomas yn dychwelyd. A mae yna 3 newid yn hîm Cei Connah, y profiadol Chris Marriott a Ben Nash yn dod mewn fel mae Bwba Mwan Dwe yn hîm ar ymwelwyr. Ie, dyma sydd ni'n disgwyl gweld y tîm cartre'n chwarae, Nick. 3 yn y cefn, digon cadarn, digon sefydlog. Be sy'n digwydd yn ganol cae. Wastad yn teimlo, mae'r cryfder yna. Danny Gossett a Mendes jyst yn ceisio angori yn ganol y cae, ond ymuno fo'r ymysodiadau os mae'n bosib, a Darren Thomas just tu ôl i'r ymysodwyr Lloyd a Clark. Disgwyl goliau gan y tîm cartre heddiw yma. A be am yr ymwelwyr, am dymor maen nhw'n cael hyd yn hyn, a ddim am yr rhesymau cywir. 3 cadarn yn y cefn gan hein unwaith eto. Digon o brofiad yno, ond ddim cweit yn chwarae fel y disgwyl ar hyn o bryd. Coesa Disney ydyn nhw rhyw fath ac oedden nhw chydig flynyddoedd yn ôl, o bosib ddim. Ond be fydd Duggan a Hogan yn gwneud yn y llinell ymosod o'na. Go ni weld. Darren Thomas, y capten, nôl yn y tîm. Neb erioed wedi chwarae mwy o gemau yn y gyngred yma, i Gaernarfon na'r dyn yma, wastad yn ddibynadwy, wastad efo llyged bach ar y gôl. Dwi'n disgwyl y tymor yma eto, o bosib am newid. A be am hwn, Rhys Hughes, ddim yn dymor llwyddiannus i Cei Connah hyd yn hyn, ond os oes rhywun wedi dod â rhyw fath o lwyddiant y dyn yma. Greadigol, disgwyl y 2 yn barod, llyged am gôl ac hefyd am greu. Y dyfarnwr, Rob Jenkins, sy'n byw yn yr amwythig. Mae wedi dyfarnu Cei Connah yn amlach na mae wedi dyfarnu unrhyw dîm arall yn ei yrfa fel dyfarnwr. Ac os di coesau Darren Thomas ddim fel y bio nhw, di rei fi ddim chwaith o wain, ond... Na fi na chwaith, bydd y pwynt yn hynna. Gêm bwysig i ddau dîm. Fydde wedi disgwyl bod yn uwch na 8fed safle Caernarfon a 10fed safle Cei Connah. Nid dyna falle oedd ni wedi ddarogan ar gychwyn y tymor yma. Yr ymwelwyr yn y D a'r Canaries. Wel yn edrych fel Canaries. Pnawn perffaith fyddech chi'n tybio. Wrth i Hughes chwilio am Mwan Dwe. O, mae hwnna yn mynd i ddisgyn i Mwan Dwe. A mi o'n na... Prosedd. Camsefyll oedd o. Camsefyll. Wel, mae pethau wedi gwella o'i. Yndi, pethau wedi gwella, ond ella bod ni'n gweld 2 glwb sydd wedi chwarae'n Ewrop a jyst ddim cweit yn tanio. Cymryd chydig bach o amser. Fydd y dyn yma'n disgwyl chydig bach gwell. Billy Painter, prif hyfforddwr Cei Connah. Be da ni wedi arfer efo Cei Connah dros y blynyddoedd dwytha ydy, hyd yn oed os ddim ar ei gorau, dal yn gwybod sydd wedi cael canlyniadau. Dim dyna sydd wedi bod yn digwydd yn yr wythnosau dwytha. Tasa ddim yn gwybod yn well, a Billy Painter yn edrych o cysgu. Dan i gap. A ryw gychwyn bach pwrpasol gan yr ymwelwyr. Allan â hi at Matty Jones. Sgoriwr y gôl fuddigol i Gaernarfon yn y Fflint ganol wythnos. Gwaith bach da gan Clark. A Clark at Mendes. Ac dyma'r math o gêm ac Caernarfon yn gwybod mae rhaid nhw ennill. Mae hwnna'n disgyn chydig bach yn anisgwyl. Ac y profiadol John Disney'n camu mewn pan oedd angen ac yn tanio honno lawr i Duggan i herludu. A mae'n brwydr a mwni a'i golwr yn y diwedd yn dallt i gilydd. Am y gamsefyll eto. Malcolm Allen, y math o gêm John Deg deud efo chwaraewyr profiadol Cei Connah a'i
golygon ar ganlyniad gwahanol. Mae rhaid i Gaernarfon ennill, ond oes? I fi oes, i greu y bwch na rhwng nhw a Cei Connah'n un, sydd Cei Connah'n un o'r tîm yna sy'n mynd ellai fod yn fygythiol i'r chwech uchaf. Ond mae'n chwarae gartra, mae eisiau gyfyd mantais o hynny. Ond na i ddechrau chdi rwan, sy'n ddim cariad i golli rhwng y ddau dîm, digon o gardiau coch dros y blynyddoedd. Felly, disgwyl brwydr yn y 5 munud agoriadol yma wedyn i pethau ddechrau setlo. Ac wrth gwrs, oedd hi'n sôn am y profiad yn hyd Cei Connah. Mae hynny'n cynnwys Mariet, Cai Edwards, dau o'r chwaraewyr gafodd gymaint o lwyddiant efo'r seintiau newydd. A mae'n hyfedd gweld Mariet a chwarae unrhyw un ond i'r seintiau. A dyma fo yn gapten ac yn isgidiau oren llachar ac yn tasgu honna tuag at Hogan. Hogan heibio, Matty Jones braidd yn rhy hawdd. Braidd yn rhy hawdd i Hogan fanna. Hughes. Llawer o siarad da am Hughes wrth i Edwards gan fod Mariet. Mariet mewn i'r cwrt, o, hwnna. Oedd hi bron iawn a disgyn i Hogan, a ddechrau rhyw deimlo falle tasa Hogan chydig bach yn fwy effro. Oedd o'n fel tasa fo'n disgwyl i hwnna fynd heibio ar amddiffynwr. Goset, bach yn hwyr. Ie, chydig bach yn hwyr. Ac ella'r teimlad gan Dani Goset yn ganol cae. Cei Connah di dechrau'r gêm. Chydig bach yn well na'r tîm cartra o bosib yn yr ardal na ganol cae. Injan ydi Dani Goset, jyst yn trio rhyw dacl bach, gadael i no Edwards, ei, wybod dwi yn fama. A jyst trio araf ei llif Cei Connah yn gynnar yn y gêm. Ie, mae o'n 30 di llyd gyda llaw Dani Goset. Felly, pefrydd hapus cynnar iddo fo. So yna berthu am felly gacen am fuddugoliaeth. Mariet. Wandwe. Noah Edwards. Wandwe eto Mariet i fewn yno. Hael llachar uwch ben yr ofal. Edwards a Nash. Ydych chi'n gweld y ddau yma ar y drws yn y clwb nos. A chi'n mynd mewn, os ydych? Swn i'n mynd dadle fel be bynnag sy'n dweud. Just un peth i wylio allan. Cei Connah'n ceisio chwarae allan o'r cefn pan mae'r cyfle yna. Mae'r gwair, mae'r cae yn edrych yn gret. Mae'r gwair chydig bach yn hir. O bosib bydd y bêl jyst yn cweit yn cifo. Clac. Symudiad eich dad i hwn gyda Caernarfon. I symudiad gorau nhw'r gêm. Thomas, cyfle i edrych ac thanio. Noah Edwards, roddodd i gorff dros yr achos rhwng y bêl a'r gôl. Edwards. A dyma'r hanner munud cynta, da chi ddim deimlo bod pethau mynd o blaid Caernarfon. Ac oeddech chi'n awgrymu Malcolm cyn y gêm yn siarad efo Dylan. Yma efo'r cefnogwyr, mae pethau wastad yn tueddu ddigwydd o blaid Caernarfon, dydy? Oes, mae'n rhaid distawr y munud. O'n i'n disgwyl rhywbeth fel un, mae pob yn teimlo un allan efo'i system maen nhw'n chwarae yn ei erbyn heddiw. 4-3-3 Cei Connah, ac y 3 ma'n y cefn, y 5 yn y cefn, neu siw bo y ddau lawr yr asgell, Morgan, Owen, ac hefyd Matty Jones yn neud siw bod nhw lledu'r chwarae. Pŵl, gwaith da, ac unwaith eto, Matty Jones. Ddim yn gwneud i waith amddiffynol Duggan oedd i mewn, rhoi pwysau arno fo. Na'r eildro i Matthew Jones gael ei giro braidd yn rhy hawdd, ond na waith ardderchog am Pŵl. Ie, hedrych pwerus gan Duggan yn fama, jyst yn cael yr ochr gywir i'r amddiffyn. Matty Jones, eich bod oedd yn disgwyl gweld Duggan, ond ddylia fod o'n disgwyl fel amddiffynwr, a Duggan jyst yn siomedig methu ffeindio dyn yn y cwrt. A mae'r bygythiad yn dal yno. Dechrau da i'r gêm gan yr ymwelwyr. Disney'n cael ei daclo yn 10 med y dyfarnwr gan Darren Thomas. A mae hwnna'n bêl ardderchog allan at Louis Lloyd. Y tu fewn i Louis Lloyd, mae Clark. Louis Lloyd am fynd i hun. Nawr te wedi gefnogaeth y dog a Goset! Oedd angen arbediad campus adweithiol. Oedd na gam sefyll, ond dyna chi symudiad gorau'r gêm ac y bendant y gorau gan Gaernarfon. Y bêl gan Darren Thomas i ddechrau lletraws a draws i Louis Lloyd. Louis Lloyd, dyna beth dwi'n chwilio amdan, llawn egni, mae eisiau defnyddio fo. Cymryd i ddyn ar hanner lladd, pasio'i nôl i'r Eidal Goset i amseru berffaith. Edrych ar pwysau ar y bêl yma. Hwna di'r gyfrinach yma hyn. Ffordd mae'n mynd, dwi'n gorfod mynd heibio fo'n gweld
A Dani yn just trio pasio mewn i gornel. Dwi'n mynd gyrraedd y gornel, mae'r arbediad yna. Mae'n dod i mewn ar y postyn bell am y sac Clark, dwi'n meddwl mae o'n cam sefyll. Ych chi'n deud bod o'n 30 wrthos nesaf, Nick, ond ti'n gwybod be oedd o fatha rhyw Frank Lampard ifanc yma yna. Amseru'r rhediad, just tu allan i Cwrt Cosby yn berffaith, anlwcus gan Gosit. Ond mae'n rhaid bod nhw wedi siarad am hyn ar y stafell newid cyn. Ti'n gwybod, efo Louis Lloyd, pan mae'n mynd heibio ddyn neu pe bydd ddim. Os ti'n methu cael y croesiad mewn ar draws y Cwrt Chwech, tynnau nôl fyddai yna bob tro. Bydd y ddau dîm yn fodlon ar cychwyn maen nhw wedi gael. Ac Goset yn cael i rebuddio. Gwranda, dwi wedi weld i ddwywaith rwan yn troseddu tro nesaf. Byddai'n tynnu cerdyn. Erbyn i fe, twyd no Edwards yma dyn. Byddai'n nhw'n nabod ei gilydd chwarae yma i Gaernarfon. Ac oedd angen fanna, ar ei rywun gael gair efo Noah Edwards o ddod i gwylltio met neu beidio. Met pan ti ar yr un tîm, dyn ni. Os da chi yn chwarae erbyn cyn chwaraewyr, y ddau ohonoch chi... Ti'n trio cicio fo? Da chi'n trio galetach chi gyda fôn ac i gyda'r lleill? Swn ni'n gorfod bod ar cael PêL-DROED i drio cicio Malcolm. Dwi wedi chwarae efo fo, mae wedi'n cicio i sawl gwaith. Mae'n braf cael deud hyn ar ddiwedd mis Medi, mae'n anodd gweld oherwydd o'r hael yma. Edwards. A dwi'n byddu golwr. Lawr y cae. Thomas eto. Mwynhau hun. Disney. Da ni'n enwi'r chwaraewyr yma. Mae yna chwaraewyr profiadol, eithriadol yn y naill dîm a'r llall. A dyna, wrth gwrs, pam da ni wedi cael yn synnu braidd fod wedi cael cychwyn ara a falle mae'r gemau yn Ewrop oedd yn gyfrifol. Ia, mae yna chance go dda, dyna di'r heswm, ond ti'n sôn am y profiad, pan ti'n profiadol fel arfer, ti'n hun hefyd. Ac os mae Cei Connah fo'r llinell amddiffynol profiadol yma yn chwarae'n rhy uchel, dwi wedi sôn am y cae yn barod. Caernarfon, un bas hir dros i penna nhw os mae'r llinell yn uchel a ddyliau'r bêl aros, ddyliau ddim cyrraedd y golgeidod os licio di. A dos na ddim cyflymder, mae'n debyg yn y cefn i gael Cei Connah, Malcolm. Fedra fi pwysleisio digon am hyn iawn. Mae'n rhaid i Darren Thomas, Sa Clark a Louis Lloyd bod llawnig ni heddiw yn erbyn y ddau nhw. A mae rhywun fel Disney wedyn yn mynd i fod mor bwysig yn gwarchod yr amddiffyn i Cei Connah fel mae o hyd. Ia, a mae'n gorfod wneud ella swydd hannar rhywun arall. Felly ti'n mynd gweld gorau allan o Disney, so ti'n tynnu rhywbeth o'i agweddi fo. A dyna mae Caernarfon angen wneud. Ar y funud, maen nhw'n jyst sefyll o'i blaen nhw. So well gyda fi sa, mae sot wedyn jyst rhyw bygwth mynd tu ôl a wedyn dod yn fyr. Jyst neud beth gwahanol, paid yn bod o flaen yr amddiffynwr. Oedd yr rheolwr newydd fan'na, Billy Painter. Lle nes ti chwarae fo fo? O'n ti diannu rhywun? Yn Swindon, Malcolm. Iawn. Efo'ch gilydd yn Swindon. Blaenwr oedd o? Ie, ymasodwr. Thos yn ymlaen wedyn Doncaster Leeds yn chwarae'r da. Dipyn o gymeriad yn y stafell newid. Mae'n rhaid fi ddeud hefyd. Sut erfa? Efo'ch chi yn Swindon? Iawn, station ar fenthyg. Diwedd un tymor, oedden nhw'n stryglau aros yn y gyngrair. Ac athyn nhw aros i fyny, Malcolm. A ni'n gwybod. Ond y gols? Dwi'n mynd i sôn am yn hun, Nick. Ond do, nes i sgorio un gol bwysig. Nath gadw ni'n y gyngrair. Yna fo, o'n i symud ymlaen o. Ti'n cofio un an anet? Yno, Painter. Ac Owain Tudur Jones yn tynnu darlun i ni. Sears. Ac Disney oedd fewn yn hwyr yn y fan honno. Oedd y Painter, a chdi oedd y decorator. Creu y gol. Yn y fawr y glos ar y dacl yma. Oce. Cyfle i Darren Thomas ddoedd i mewn. A mae yna amddiffynwyr tal yn gweld y cyfle. Ac yno mae Mendes. Symud fyny hefyd mae Sears. Ac prawf cyntaf o bosib. Efo'r bêl uchel mae restr wedi gwneud un arbediad campus yn barod. Thomas, twyllo pawb. Y bêl mewn at Louis Lloyd. Lloyd cael ei groesiad ar draws, gormod arni.
Sears ni chadw hi'n fyw. Jones. Sears eto. Cytuno bod angen y bel na nôl yn y cwrt. Steph Edwards. Cyfle eto. I gyn chwaraewr bai Colwyn. Mae Caernarfon yn bod yn amyneddgar. Ac yn sicr, da chi'n teimlo, maen nhw wedi bach o dawelwch yn chwarae Cei Connah. Dechrau dod i chwarae'r rhan yn y gêm i hunain ac wedi creu gwir gyfle neu ymdrech dda gynta'r gêm hefyd. Cyfle bach gwell i'r tîm cartre. Edwards. Jones oedd i fewn amdani hefyd. Gosset. Gosset i gyd yn dda, sodled bach, syniad bach hyfryd ac mae'n cyrraedd Louis Lloyd. A mae Lloyd yn brwyddo, efo 4 yn ceisio brwyddo ni erbyn o. Mae hwn yn gyfnod da i Gaernarfon. Nôl mewn â hi eto, yn wylio bod nhw'n cam sefyll. Y bel at Zach Clark. Clark yn cael ei erbyn mewn. Mae hwnna'n cael gwiriad, mae'n gip gornel gwell o lawer gan Gaernarfon. O, yn sicr, mae'r dyn yma, Zach Clark, mae wastad ar y ffin, mae'n cael ei ddal yn cam sefyll yn aml iawn. Ond mae'n golygu, pan mae'n cael ei gywir, mae o fewn am gol. A ti jyst yn gweld yma, mae cyffyrddiad da, chydig bach i ffwrdd o'r gol, ond mae o rhaid iddo fod i symud i ffwrdd ar amddiffynwr. Ddigon syniad efo'r cyffyrddiad cyntaf yna i trio gosod i fyny am yr ail edgyd i mewn, yr ail cyffyrddiad. A lwcus. Cic gornel gynta'r gêm. Dyna di'r gwaniad pan ti'n cael y cyffyrddiad cyntaf yna'n iawn de, a gosod ti hwnna'n ergyd ar y gol. Golwr yn aros ar ei linell, mae ar draws wyneb y gol, mae dod nôl at Thomas. Thomas eto mewn! Yr ysyn o chwarae'n saff. Ie, dwi'n siŵr os oedd angen chwarae'n saff yma yna, do'n nhw'n ebo i gwmpas os oedd wedi gallu dal y bel. Yna oedd yn heimlad cyntaf, croeso gan Darren Thomas yma yna. Mae o'i god da i fynd am gornel, dydi? Herwydd os o'n pwysau anna fo ac ar y bel, ti'n disgwyl o pigo'i spot i ddeu gwir. Wel, tasod y gol yn dod o'r gic gornel yma, mi fydd y rheolwr John Rushton yn flin efo fo. Thomas unwaith eto. Aros mae'r golwr. Ceniad allan. Gosset. Da gyda ni wylio fo. Gosset. O, mae o fwy ethroc yn cael ei wthio. Dim trosedd. Dim trosedd. Mae fi gyfer pa fi'n syni. Ie, nath Doug yn y dda chwarae teg i stopio'r croesiad, nath i fownsio'n garedig nôl at Gosset. Oedd yn teimlo bod oedd wedi cael ei faglu, gwni weld yma rhyw wthiad bach ar ei frau chwyth o come on, Danny, fel personal trainer ti'n gryfach na hynna ar ystod y draed boi. Gryf yn cael ei chymryd yn sydyn. Cei Connah yn teimlo, mae'n amser iddyn nhw ymateb. A chwarter awr bach digon cystadleuol o'r gêm di chwarae. Y drosedd. Ia, yn ôl i'r gym i dan i Gosset dwi'n fel, ond edrych ar i hwn, dwi'n licio hwn. Hogan. Sbiwch ar y meddiant, a mae hwnna'n mynd nôl yn dydi i gychwyn y gêm. Yndi. Ond nath Cei Connah, dechrau'r droed blaen, doedd nath o fynd ar gêm at Gaernarfon, maen nhw'n trio chwarae'r peli ma trwy canol cae, trwy'r llinella os ti'n licio, ond mae Caernarfon unwaith mae'n cael mae'r bel lletraws da yn medru bod yn defnyddiol iawn o'r chwyth ma i Louis Lloyd ar y dde. Rhaid i Caernarfon edrych amdan y bas yna trwy amser. Mwandwe, hwnna'n bel dda iddo fo, a mae Mwandwe yn ceisio manteisio, tackle gampus gan yr amddiffynwr Mooney. Oedd rhaid i fod mor gywir, oedd hi'n gwadd cico'r smotyn, ond doedd hi ddim acos safon y dacl. Rhys Hughes di hwn. Mae hwn yn fygythiad, mae'n cael tymor da. Ceisio taro'r bel fach slei i mewn. Edwards sy'n yno, i geisio cadw'r pwysau ymlaen allan â hi. Chydig bach yn fler gan Sears fan oedd well cyfle iddo fo. Ac yn ôl yn y diwedd, ag at McMullen. Ydy o'n fi? Just ydy Morgan Owen cael ei ddal allan mwy nag unwaith gyda Mwande i lawr ochr chwyth na. O be oedden ni'n weld efo'r hediad yma, oedd o chydig bach yn ar y deg i ddod yn ôl, ond dwi'n meddwl bod o'n teimlo bod Mwandwe yn mynd i ddod yn ôl ar ei droed dde. Oedd o'n disgwyl iddo fo, troed ar y sbardyn ar y droed chwyth lawr y linell, oedd o wedyn yn gorau matab chydig bach yn hwyrach.
Tacl dda gyda dyn yma'n y diwedd oedd. Mae'n dimethu'r ddwy gem dwythad ar y bymryn ofyn hefyd, Morgan Owen. Ella cymryd i bach amser i ddod yn ôl ar ei gem. Golwr ar fenthyg o Fleetwood, Macmillan. Ferwch. It's Clark. Plysur. Mae Lloyd tu fewn iddo fo. Lloyd yn mynd ar rediad. Ond hi'n bwysig iawn bod y dacl. Ond mae ergyd i mewn. Ac mae Paulo Mendes di rhoi Caernarfon ar y blaen. A foedd y cyntaf i ymateb. Oedd na dacl gampus gan Cei Edwards cyn. Ond fe redodd y bêl i lwybr Mendes. A fe trawodd hi tro cyntaf. Ac ar ôl i'r ddau dîm gael cyfnodau da, mae Caernarfon ar y blaen. Ie, ti'n sôn am y dacl dda gan Cei Edwards hefyd, Dic, o be nes i sylwi, llinell amddiffynol Cei Connah yn fama, nôl â nhw. Does o neb yn barod i gamu allan, rhoi pwysau ar y bêl yn golygu fod y bas yna. Do nath o'n ddau chyrraedd hi, ond wedyn pwy oedd yn ymateb yn gynta neb ar yr ail bêl na, chwaraewr canol cae arall gan Gaernarfon. Gosit yn gynharach, Mendes troma, blaen i droi, fewn â hi, Caernarfon heiddi fod ar y blaen. Ia, na sia Cei Edwards cael ei dal allan o'i sgwar yma neu ddechrau fo, yn gadael i Sac Edwards droi efo'r bêl ac gwynebu i gol nhw. Na chdi, mae hwnna fedra chdi ddim gadael i na digwydd fel amddiffynwr. Ond, i fi bach o lwc yn y diwedd, ar ôl i Sac chwarae'r bêl drwad at Lewis Lloyd, na ti ddod yn ôl, do'n berffaith at y dyn yma, a dyma o'n claddu hi yn y gornel. Ti'n mwyn gweld yr toe poke yn rhy aml na gwyd? Nath Haaland wrthos dwytha neu Man City. Mae'n styd yn licio rhyw toe poke am bach. Ond i wrth y modd A'r math o ergyd, os da chi gynta, chi'n taro i gynta, mae fewn dydi. Dyna di, ti'n just cael, unwaith ti'n cael tolbog, mae dy bendi dros di anyway. Ti'n gwybod, bodyn dy draed, ond cynna fi bodyn bach reit hir, felly bang i ddi yn y gornol. Cyn chwaraewr Cei Connah, wrth gwrs, felly bydd o'n fwy fydd o bleser iddo fo, fod wedi rhoi honna yn yr hwyd. A fo gafodd un o goliau Caernarfon, y gol gyntaf yn erbyn Flint yn y fuddigoliaeth yno nos Ferchel. Hos dda i Mendes. Ond go iawn, ond faint o weithiau ti di enwi fo heddiw yn y gem yma? Prin iawn. Prin iawn. Ond ar yr amser lle mae'n cyfri. Ond yn ôl, oeddwn ni sôn am y dacl, ni sôn am y gol, ond Zach Clark, Louis Lloyd, a nhw gydweithio'n dda yn do. Do, maen nhw jyst yn gwthio y llinell amddiffynol na nôl. Os oes y Cei Connah'n gorau chwarae gêm a tactega, dynion tu ôl y bêl, gwarchod cwrs cosbi hunan, so nhw'n mynd ildio llawer o goliau. Ond gan bod nhw'n chwarae'n uchel, dydy'r amddiffynwr yma ddim y gorau am weithio nôl. Hogan. Mae wedi chwarae dda. A di Jones ddim yn cael y pnawn mwyaf cyfforddus ar yr asgell fe yna. Ac oedd Malcolm yn sôn bod yr un peth yn wir am Morgan Owen ochr bella. Ond ar weitha hynny, y tîm cartre sy ar y blaen. Nash, o, na te. Yna gicrydd yn erbyn Nash ac oedd Caernarfon chydig bach yn ffodus. A Sears sy lawr. Ie, mae'n dipyn o rediad gan y dyn yma, yn doedd o'r cefn, fyny fo, codi ben, trio chwarae'r un bas, a wedyn, ti'n gwybod beth, nath ennill y bêl, mae rai bod o wedi mynd drwy'r bêl wedyn, chydig bach gormod o, a mae di ddalo'n amlwg Sears ddim yn un i aros i lawr, ond o ddim angen, o ben Nash di cyrraedd y bêl. Ac oedd yn andros o rediad gyda fan doedd. Rithyr ar ei roi'r hanner cyfle. Mae'n mynd i fod yn iawn. Felly 20 munud di chwarae. A Caernarfon sydd wedi cael 7 pwynt o'i 3 gêm ola yn dechrau cael ei tymor mewn trefn. Maen nhw wedi edrych i'w ben nhw rwan, a maen nhw wedi meddwl, Bets Caerdydd, Pen y Bont, Wilford, mae'r hynna'n dima dyla ni fod yn gystadleol efo i gyrraedd yr ail safle yna i fynd i Ewrop. Edwards nillodd hi. Pŵl. O, mae Cei Connah, ydych chi'n teimlo yn sydyn yn gorau gweithio'n galetach am bopeth yn wahanol i'r munudau agoriadol. Mwyn ni nôl at ei golwr.
A maen nhw ar ei hôl i wan dyn ni. Maen nhw ar ei hôl i wan dyn ni, felly bydd rhaid i Cei Connah rwla. Ella diwedd hanner cyntaf yma, mewn i'r ail hanner yn rwla. Pe ddau yw'n mwy, ond risgio. Fydd mwy mewn i gêm risgio Pêl-droed. Jones yn chwilio am Clark. Mariet Edmondwy. Mariet eto. Ond am bel lac gyda fo. Ac yn ôl at Clark, a mae Mariet am wneud yn iawn am I bas lac. A mae'r bel yn cael ei thara at Sears. Sears at sgoriwr unig gol y gêm hyd yn hyn, Mendes. Mendes at Edwards. Thomas ceisio rhoi Cai Edwards dan bwysau. Ia, dyna mae gol yn gwneud I chi. Mae fwy o bositifrwydd yn chwarae Caernarfon rwan. O, yn sicr. Ac beth i weld gan y dyn yma, hawdd yn ei 30 erbyn hyn, ond dal I fod yr egni allan o feddiant. Mae'r eiliadau fel yma mor bwysig. Cei Connah ddim yn cael eiliad llonydd. Darren Thomas, dan I gosit, Mendes reit yn ei gwyneba nhw. Mendes yn ôl. Allan hi. Ia, jyst y sydyn Darren Thomas yn deitha fi yn y dref. Wythnos yn ôl, mae'n mynd I gyrroi gyfanswm goliau o tymor dwytha. Tymor yma, meddwl fo. Ie. Un. Gafodd o, tymor dwytha. Felly mae gen fo ddigon amser I wneud yn well na hynny. Jones yn eto chwilio am Clark. Tu ôl yr amddiffyn. Clark yn mynd. Golwr di gwneud digon. Di dod I achub I amddiffyn. Clark methu cael y bel mewn. Ond dyna'r pwynt oedd y hogiau'n sôn amdano fo. O, hyfryd gan Clark. Nôl â hi at Gosed. Gosed hyfryd hefyd. Cael ei gau lawr amddiffyn da iawn gan Cai Edwards. O, mae'r amddiffyn profiadol da ni di ddeud. O, mae amddiffyn ara hefyd am nhw'n cael problemau. Yndi, ond mae rhaid I sôn am y flic-flac yma drwg oesa Mariet. Dyn am di digwydd llawer dros y blynyddoedd. Sgil hyfryd gan Clark ar ôl y bas wirthio nag am Matty Jones o'r cefn. Chwarae da gan y cofis. Mae yna lafoerio am y tric bach na. Gawn ni gep arall arni dwi'n siŵr wrth I Jones gymryd ac gornel ar ten. Pwy sy'n mynd I fanteisio ar y bel rydd. Nôl at Jones. Jones I chwipio I mewn. A mae hwn yn gyfnod anodd iawn I Cei Connah. Da chi'n teimlo bod hi'n bwysig oes bod nhw'n ildio gol arall. Bel di hanelu tuag at Mendes. Ond gadwch ni weld o eto, Malcolm. Wel, os ti eisiau gweld darn bach, neu ffach bach, o sexy ffwtsbol, dyma fo yn dod I fyny yma. Gwych. Gwych gan fo trwy goesa. Dwi'n siŵr nad o weiddi nutmeg wrth da Chris Marriott hefyd, gael rhywbeth mwy o hwyl. Ond, dim gorffa ni. Dim gorffa ni. Dyna di broblem fi, mae yna dim cymryd mantes o'r gwaith da a cyflawni gol. Sexy ffwtsbol yn hanno'ch gêm chi oed ydy, Jones? Nope. Malcolm, a sexy ffwtsbol o, dim sexy ffwtsbol o, dwi'n gofyn. Y pêl chwilio am, cyffyrddiad cyntaf hyfryd gan Darren Thomas. Thomas mewn y chwilio am Lloyd. Lloyd ni gwylio hi, ond y golwr ddim yn siŵr lle oedd hi, ac nid am y clo cyntaf y gêm yma. Diolch cweit I dall hediad y bêl yn iawn. Na, na I just dweud hyn. Dim esgus ydy hyn. Mae'r hael reit yn ei wyneb o. Mae rhaid bod hynna'n effeithio, dwi'n yn gwybod. Ond ti dal yn disgwyl o cael dwy law gyffyrddus ar y bêl yma na. Diolch yn dan bwysa. I fod yn deg, da ni'n syllu i'r union i'n cyfeiriad pa mae'r bêl yn dod o fanna, a dydy mae'n hawdd gweld y bêl. Na, dydy ddim, ond da ni'n gwybod am camgymeriadau sy'n mynd I wneud y gwaith catra am John Ruston cyn y gêm, dros y blynyddoedd. Da ni wedi gweld un neu ddau o fo'n ildio goliad dyle fo'n wneud. Unwaith eto, y bachgen da yma. Hughes. Wan dwi. Nôl at Marriott. Bob tro mae Marriott ar y bêl. Ydych chi'n gwybod bod yna fygythiad o bas beryglus. Mae'n cael ei chlirio. Mae'n Disney yno gynta. Wan dwi bydd yn casglu hon. A mae hwn o'r chwaraewr, ydych chi'n teimlo rhaid iddo fod o fwy mewn i'r gêm o ddewis. Allan â hi gan Mendes. Ni gyffyrddus, ni Gaernarfon, ni'n amddiffyn. Mae bob dim o'i blaena nhw. Jones yn chwilio am Lloyd.
Jones. Ar hyn o bryd, mae Caernarfon yn cael ei ffordd i hunain. Maen nhw'n cael symud fyny'r cae fel maen nhw'n dymuno wneud. Sears allan. Yr asgell ac yn ôl i ganol cae yn y Thomas. Gosset. Thomas yn dal i fynd o'r rediad. Nawr tre mae honna ydy'n gic o'r smotyn. Och, mae yna garden felen am ffigio. Carden felen am ffigio. Nawr te, dadleuol. Ti'n gwybod be, mae Darren Thomas yn gwybod yn union be mae'n neud, ond mae'r dacl yn dod yn ffyrnig teg eto fo. Mae o'n teimlo, os dwi'n cyrraedd o'n gyntaf, mae'r drosedd yn mynd i cael ei roi. 1-2 fe dan i gosit, a ti'n gweld y fanna, mae'n gic allan. Ydy o'n trio tynnu nôl eiliad ola o bosib, ond dal i fod. Di hwnna ddim yn gardyn melyn am ddeifio, de. Mae'n y cysylltiad yna, mae Darren yn cyrraedd i gyntaf. Iawn, felly, ydy o'n mynd lawr yn pwrpasol. Ydy o'n tynnu nôl digon... Mae hwnna'n penalty. Mae'n penalty. Mae hwnna'n gic o'r smotyn. I roi cerdyn melyn am hynna, dwi'n gwybod bod Cei Edwards yn tynnu nôl. Ydy o'n tynnu nôl ddigon sydyn. Ond mae di'n rhoi i'w dacl do. Felly, beth i ddim gyrfod breaks yn yr awyr, mae'n droed o'i fyny. Mae'n gic o'r smotyn. A dyn yma, sef o'n mynd i lawr a twyllo am gic o'r smotyn. Dwi'n meddwl bod o'n rhoi wedi. Ond yn bendant, o'na gysylltiad, mae'n gic o'r smotyn. Dadleuol, fyddi sy'n cyn y dadansoddi. Mae'n fwy dadleuol nawr. Ti'n edrych ar tîm Cei Connah fo Nash a Cei Edwards. Ti'n cofio'r chwaraewyr Horan, Callum Morris yn ganol llai, Michael Wilde. Ti'n mynd gweld rhywun sydd o'r torchi llewis na o'r lefel yna i fyny rwan yn Cei Connah i gael nhw hunan yn ôl i fewn i'r gem. Yn y bwyddion gorau, Cei Connah, ni'n yn agosau. Agosau at yr hanner awr. Mae dim ond un ydy hi. Jones. A mae'r chwaraewyr yn gweld bod y gyfle fan hyn. Mae chwaraewyr Caernarfon yn symud safleoedd. Oedd Matty Jones oedd yn glynu ar ddechrau'r gêm i'w safle cefnwr chwith. Mae ar y dde, mae'n nghanol y cae. A mae yna sawl un yn synhwyro. Ond nhw'n synhwyro gwaed fan hyn. Dwi'n meddwl y newid mawr dwi'n weld efo Cei Connah ydy allan o feddiant sut i gael bel i lawr gan yr ymosodwyr. Dwi'n gweld Duggan, Hogan, swn i roi Rhys Hughes yn hwn am Wandwe. Y 4 o'n nhw. Yndi maen nhw'n trio'n galad, ond dyn nhw'n cael lawr fel tîm. A wedyn unwaith mae Caernarfon yn mynd heibio'r 4 yna, mae gweddill y tîm, y boes profiadol yna, a dan bwysau. Ac ar hyn o bryd, dyn nhw ddim yn pwyso fel tîm. Mater o ddisgyblaeth ydi o, de. Mater o gael y gwasgu'n iawn. Mae wedi bod yn andros o wythnos, a mae'r pen wythnos wedi bod yn llangoliau hefyd, a fydd y cyfan i weld mewn rhaglen uchafbwyntio nes lun am 10 o'r gloch, ac eto nos Fawrth yn ôl yr arfer am hanner awr wedi 6. Ac wrth gwrs, cofiwch yn gwefannau cymdeithasol ni, da ni'n gweld goliau bellach a chyfweliadau bron iawn fel maen nhw'n digwydd. Ewch i gyfri Twitter X, sgorio, mae o gyd yna. Ydych chi rhyw deimlo bod John Disney yn falch yn ychydig bach o oedi. Cyfle i Cei Connah gael arafu pethau. Maen nhw angen dod nôl mewn i'r gêm. Ac ambell i chwaraewr profiadol yn rhoi pregaeth. Pwynt oedd Malcolm yn ei wneud. Mae'n amser i rai chwaraewyr gamu fyny, ac os ar hyn o bryd mae Caernarfon yn cael ei ffordd i hun. Mae'n tweithio, ti wedi bod mewn gema o TJ pan ti ond 1-0 i lawr, un gol ddim i lawr, a ti ddim yn chwarae dda. Ti dal yn y gêm, dwt, ar y cae. Ti dal i feddwl, da ni'n y gêm yma, di ein ddim yn cymryd i siawnsys, da ni'n mynd i gael cyfnod bach lle mae rhaid ni'n gymryd mantais pan da ni'n gael o. Sbiwch lle mae Jones, mae'n chwaraewr gwahanol. Clark. Y cic gol fydd honna. Mae Clark
A mae Lloyd yn syml iawn di bod rhy glyfer ac yn rhy gyflym. Yr un gol o fewn yr 20 munud cyntaf yn dal i wahanu'r ddau dîm. Marriott, y math o chwaraewr wneith gymryd cyfrifoldeb. Bale at Hughes yn munodd o tranmer, ond diolch yn cael ei gêm ore. Diolch ddim yn cael ei gêm ore, mae wedi chwarae dda. Mae Gossett yn cael gêm ardderchog. A mae'n cael ei dynnu lawr gan i gyn gyfaill Noah Edwards. Ac ar ryw rwystredigaeth yng ngwaith. Yn ei olwg o ag yn ei chwarae fo. Ie, da ni wedi sôn dau sy'n nabod ei gilydd yn dda iawn, ond un sy'n cael y gorau frwydr ar hyn o bryd. Dan ni Gossett yn mynd heibio Noah Edwards yma na'n teimlo bod rhaid iddo fo dynnu fo lawr. Prawn rwystredig iddo fo hyd yn hyn. Dial am y dacl gynt o bosib. Cofiwch chi os ydych chi'n mynd i ddial. Sa'ch chi'n gedd gwaith na hynny, ond mae di ildio cic. Nawr te, be am adael i'r hael wneud i waith efo'r golwr, a ydych chi'n teimlo bod Caernarfon wedi colli cyfle fan yna. Da ni wedi gweld John Rushton ei chael hi'n anodd yn yr hael anarferol o lachar yma. Paolo Mendes gafodd y peniad lawr. Gynt at bob pêl yn dydyn. Rooney oedd hwnna mewn yn syth. Thomas o'i flaen o, mae Lloyd efo Lloyd. Mae Edwards. Marriott, 1-2. A cyfle iddo fo o'i ben lawr a mynd. Mendes wedi canfod Noah Edwards. Edwards yn cael cyfle redeg yn ei flaen. Llithriad oedd hwnna anlwcus, dim byd mwy na hynny. A rogan llithroedd i bach ar y cae fyna. Sori, mae'n berffaith i ddeg wir. Gyda rhyw drwsio'n cael ei wneud yma dros yr wythnosa nesaf yma. Ac asau at y 10 munud ola. Oedd hwnna yn well gyno Noah Edwards ddo, pan nath o redag o'r bel i trio gael ei dim o'i symud i fyny i fewn i hanner Caernarfon a trio curo'r bel o fanno. Fel nath Nash a rediad ychydig munudau yn ôl. Dyna mae rhaid nhw wneud mwy o hynny. Unwaith eto, Lloyd. Oedd hi'n bwysig iawn. Oedd Edwards yn cael ei ben at honna. Marriott. Sal gan Marriott. Syth lawr corgwddw Matty Jones. Sbiwch ar y lles gan Darren Thomas. Hughes yn mynd efo fo, mewn at Clark. Cyffuriau cyntaf braidd yn glwb, mae Clark yn mynd i hun o hyd. Fe Gornel. Ie, nath o dda yn y pen draw oherwydd. Doedd o'n mynd i sgorio rongl yna. Cyffuriau cyntaf, chydig bach yn drwm. Nath o mor dda i ennill i grydd. Darren Thomas yma yn ei ffeindio fo. Cyffuriau cyntaf trwm, ond nath i bownsio'n anghyffyrddus o'i flaen o. Felly just do'n neb yn y cwrt Cosby. Felly gael honna oddi ar ran ddiffwnnwr allan am Gig Gornel. Gwaith da am osodol gan Clark. Matty Jones, un o'r ddau chwaraewr ymunodd a Caernarfon o'r Dre Newydd. Dros yr haf i gymryd y Gig Gornel. Sears ydy'r llall, a mae o yn aros. A mae croesa'n mewn, cael ei ffenni allan gan Marriott. 1-2, cwblhau y clirio. Sears gafodd i ben ati at Matty Jones. Gossett. Mendes yn gofyn amdani hi. Clark. Ceisio creu y cyfle. Mendes eto. Ergyd cael ei gael lawr. Cyfle am wrth ymosodiad. Hughes, allan at Mwandwyr. Mae Hughes yn dal i fynd. Fawr o argyhoeddiad, sbiwch pwy sy'n mynd efo, sbiwch ar Gossett, i ddilyn o'r holl ffordd. A mae'r tafliad yn mynd o blaid Caernarfon. A mae Gossett, wel, mae gyda fe fwy o ymddangosiadau i Cei Connah na neb. A mae'n cael gêm ardderchog. Ac y gwahaniaeth ydy, mae'n debyg sy'n edrych ar y ddau dîm. Mae yna lyfnder, mae yna lif yn chwarae Caernarfon. Ie, dwi'n wedi gweld Cei Connah fel mae'r, wel, chydig blynyddoedd i fod yn gwbl onest. Yr fel arfer i cryfder nhw ydy yr uned. Bob un o'r chwaraewyr yn nabod y rôl, nabod i jobs ar y cae.
Dim yn edrych fel y heddiw. Ond eto, eich bod yna lawr i'r hyder. Gan i bod nhw ar rediad mor wael o'i safbwynt nhw. Yn amlwg dydy'r llif ddim cweit yna. Owen. Dwy fuddugoliaeth i Cei Connah yn y ddwy gêm agoriadol o'r tymor, ac ers hynny dim un fuddugoliaeth. Ac ar hyn o bryd, da ni'n gweld pam yn y 10 munud ola o'r hanner cyntaf. Mariet, Clark. Bydd hwnna'n garden felen, mae rhaid. Ie. Ac oedd hwnna'n dacl hyll. Wel, mae'n gwybod yn union beth mae'n neud trwy stopio fo. Mae hwn yn ddrwg. Mae'r bêl wedi mynd, wedi hen fynd. Clark, defnyddio gyflymder. Ti'n gwybod, son yn hawdd yn gallu bod yn goch. Sbio ar hon, mae mor hwyr. Hwyr yr. Hynny yw, mae hwnna yn goch yn dydi oed? Hwnna'n goch. Mae'n neud i goch. Dio ddim yn mynd i fewn efo'i studs, ond mae droed o ddigon uchel. Mae yna cwpl o chwaraewyr gan Cei Connah, mae rai fi ddeud. Ella just sbio ar yr un gêm rwan. Y profiad da ni wedi sôn, ella bod yr engoesa wedi mynd. Mae hwnna am y nutmeg. Ie, oedden ni'n sôn te bod oedd Noah Edwards yn dial a fydd yn awgrymu felly fysa chi'n geir rhywbeth gwaith i ddial. Wel, nath Mariad rhywbeth dipyn gwaith. Felly 2 benderfyniad dadleuol. Y gic o'r smotyn na chafodd i roi. Ac yna y garden goch oedd ond yn felen falle. Hughes. Ond un gol sydd yn ddi o hyd. Dyna ydy'r newyddion da i Cei Connah. Hughes eto. Mendes. Ie, oedd yn gwybod y cynta. Dod i seddi fan yn ebyn Nash. Ie, bydd y drafod ar waith hwn. Deled yr egwyl dybia i. No Edwards allan at Mwandwy. Yn aros yn y canol. Mae Dygyn. Mwandwy. Owen sef efo. Hughes. Mae hwnna mynd i fod yn gic gornel i'r ymwelwyr. A dyma y gic gornel gyntaf i Cei Connah. Peder wedi bod i Gaernarfon. Eto dros y blynyddoedd, ti byth yn disgwyl gweld Cei Connah'n ildio o gic gosod, a ti wastad yn teimlo bod nhw'n fygythiad efo boes fel Nash a Cei Edwards. Ac efo Mariet yn ei chymryd i. Ond nid yr ore. Ac yn wedi gynerbyn golwr fel Stephen McMullen, sy'n golwr y bach da. Ond ac yn hwn gymaint o waith trafod. A di McMullen, wel, go brem bod wedi cael hanner haws nac di. Un ymdrech mae wedi gorfod delio mae Caernarfon wedi cael y 6 ymdrech ac 1 gol yn ei prif nhw. Ac un o'r 2 ymdrech gywir. Ia, maen nhw'n lwcus i bod bond 1 gol ar ei holi, a bod nhw'n dal yn y gêm. A dyna'r pwynt Malcolm ynddo. Dyna'r unig newyddion da mae'n debyg i'r ymwelwyr. Mariet. At y 5 munud ola o'r 45. Mwandwy. Wedi gyda'n dda iawn fanna. Chydig bach o lwc falle, ber at Dygyn. Dygyn nôl i ganol Cai at No Edwards. Mwandwy wedi aros lawr. Cool. Edwards. Hughes. Mae yna rhyw steil am be mae Hughes yn ei wneud. Chi'n gallu gweld i bod wedi bod yn chwarae ar lefel uwch. Dyma fo eto cael ei groeso am y wiriad. Ond golwr Mullen yn darllen y gwiriad. Dwi'n hoffi golwg hwn. Dim wedi cael ei hanner gore. A mae wedi chwarae dan un ar 20 i Gymru hefyd. Rhys Hughes. Dwi'n meddwl mae o'n dangos fflachia i fod sef o'n well mewn gwell tîm. Ia, dim diffyg parch i chwaraewyr Cei Connah. So, cefndir o, oedd o'n Evans yn doedd fel chwaraewyr bach ifanc a fe Tranmere. A o'n 23 oed, mae fo Cei Connah. Tafiad gwaith da gan Louis Lloyd, gwaith clyfer. Ac da ni wedi arbed gweld hwn.
yn lyfrau'r dre newydd yn taflu'n hir. A mae Cei Connah di arfer gorfod i amddiffyn o sawl gwaith. Sears, chydig bach rhy uchel. Gosod yn aros amdani hi. Nôl at Sears. Roedd pwyllog ganddo fo. Edwards. Hyfryd. Gosod. Mendes. Mae'n dwy nôl yn cynorthwy a wedi cholli Mendes. Ie, jyst y gwiriad oedd i ar Clark yn fanna. Mae'n cweit yn siŵr os oedd yn gwybod llawer amdani, ond ti jyst yn gweld Cei Connah, ceisio chwarae allan o'r cefn. Oedd ddim yr ergyd fwy a pwerus oedd i ar ysgwydd Clark yn y pen draw. Bob dim mae Cei Connah yn gwneud yn dda, neu wedi gwneud dros y blynyddoedd. Cynta'r ail bêl, trefnus. Ddim yn chwarae'r bêl allan mewn ardaloedd peryglus a roedd y bêl i ffwrdd. Dyna ddim yn gweithio o gwbl. Dim un ohonyn nhw hynna. Ia, dim pŵer oedd yn y croesiad, dyna bydd i gwyddo fo Mendes yn nesaf, Clark, felly cael digon arni i sgorio. Chwaraeon yn parhau y gwylch yn erbyn y Stormers heno, a mae'r gêm hwnna'n fyw am 6:30 ar S4C. Byr lawr, teg at Pool. Jones efo fo. Gwaith da gan Pool fo da. Dal i'r edeg mae Disney. Ond does yna byd yn mynd yn iawn mewn gwirionedd. Mariet ceisio symud i fyny. Ceisio cael y tîm i symud fyny. Nash unwaith eto. Mae'r bêl fod hyn, mynd hanner cyfle wedyn. Hogan! Amddiffyn da. A Mooney. Goffa fi gorff yng y bêl ar gôl. Gossett. Edwards. Mendes, i hennill i. Ceisio rhai Lloyd, mae Mariet yn cael i'w gyffyrddiad dim mwy na hynny, mae Lloyd yn dal ar meddiant, mae Zach Clark tu allan iddo fo. Nawr mae gan Zach Clark. Clark yn mynd i hyn! O rhaid fo roi hwnna i Louis Lloyd. Fel ymwysodwr, pam ddim mynd am yr ergyd. Gwiriad i gweld Mariet yn cael pnawn fel yma. Mae wedi cael pnawn mor galad. Mae jyst yn ceisio mynd am y postyn agos yna yn isel, a fysa Lloyd wedi gallu taflu hun o bosib. Dwi byth yn disgwyl gweld ymwysodwr yn pasio'r bêl o'r safle yna, mae rai fi gyfadda. Ond mor agos i fod ar y blaen o 2 gol i ddim. A ti'n gwybod be, maen nhw'n heiddi bod ar y blaen o 2 i ddim. Ma nhw. Munud o amser ychwanegol, munud a chi'n teimlo i Cei Connah, neud yn siŵr mai dim ond un fyddi, a gan Darren Thomas yn y gwahanol mynd i hyn! A mae Darren Thomas di troi'r 1 yn 2, ac yn sydyn, mae di bod yn hanner cynta, cwbl wahanol, oedd yr ergyd yn hyfryd o gywir. Mae rai bod Cei Connah'n credu bod nhw'n bron yna, mynd mewn o 1 i ddim ar ei holi, nawr mae'n 2. Caernarfon 2, Cei Connah dim. Oedden ni'n deud bod nhw'n heiddi bod ar y blaen o 2 gol i ddim, o leian doddan. A sbia, Cei Connah, camgymeriadau bach, da ni ddim yn arfer i weld nhw'n neud. Disney yn derbyn y bêl, ddim yn barod amdani, ond ti'n gwybod be? Mae hyn am Darren Thomas i gyd. Diolch di sgorio lot o goliau'n ddiweddar, naddo, ond mae wastad yn fygythiad. Mae o wastad ar y droed blaen, a dyna sy'n digwydd yn fanna. Mae o'n barod i ymatab, ac ennill y bêl oddi ar Disney. Ac unwaith mae'r bêl wrth i droed o gwmpas y cwrt hosbis am ond i un peth yn ei feddwl. Cadw'n isel, gornel isa'r hwyd. 2 gol i ddim. A hwn wrth i bodd. Saliwt i'r dyn yma. Gol gynta y tymor yma i Darren Thomas. Sears at Lloyd. Lloyd i troi ddyn yn hyfryd, maen nhw'n chwarae efo nhw. Disney at Hughes.
Hughes, chwilio am Hogan. Hogan at Poole. A digwyddiad ola hanner cyntaf gychwynodd yn addawol I Cei Connah, ond yna gol gan hwn Paulo Mendes yn tanlinellu bod Caernarfon wedi cael gafel yn y gêm. Yna ail gol gampus gan y gŵr yma Darren Thomas, ac yn sydyn mae'n anodd iawn I Cei Connah. Y sgôr ar yr egwyl, gwyd I drafod y cyfan wedi'r egwyl. Caernarfon 2, Cei Connah 0. Caernarfon yn croesawu Cei Connah i'r ofal, ond dim lot o groeso i fod yn hollol onest i chi, achos mae Caernarfon wedi rheoli hon o'r dechrau i'r diwedd. Ac gan yr egwyl, maen nhw ar y blaen o 2 gol I ddim. Oedd hi bach yn fler, ond Paulo Mendes ddim yn poeni, a wedyn ni, dim byd yn fler am hon. Darren Thomas yn gwneud, be mae wedi gwneud ers blynyddoedd. Cipio'r meddiant, taro'r gol, 2-0. Diolch yn fawr, medd y Canaries ar yr egwyl. Malcolm Allen sy'n cadw cwmni I fi fan hyn wrth I ni weld cadarnhad o'r sgôr. Mae'n 2-0. Dechreuais i'r rhaglen yn gweud, mae'n ddwrnod swyddogol, horli cwestiwn gwirion. Dwi'n yn gwestiwn gwirion,
beth sydd wedi digwydd i Cei Connah? Na, mae'n gwestiwn wir, dydy. Dyn nhw wedi cael dim byd i'r gêm. Ti'n edrych am yr asgwrn cefna, Stalwm efo Horan, Callum Morris, Michael Wilde. Does am hyd asgwrn cefn yna ar y funud agos maen nhw'n edrych rhyw llathan o ddiwrthi. Nath o ddechrau'n iawn, 5 munud gyntaf, ond wedyn Caernarfon, mewn i rhythm, mewn i steil, cwpl a dall system byddai'r chwarae yn erbyn yn y 4-3-3 fo'r 5 yn y cefn gan Gaernarfon, wedyn lledu'r chwarae, Darren Thomas ar reoli, beth gan Cai, wedyn fodd yn bwydo'r peli fewn i sac. A wedi meddwl, heddiw, sac Clark, lot gwell yn cymysgu gêm ac yn gwynebu am ddiffynwyr a gymryd o arbo munud. A wedyn, mae'n positif. Mae'r amddiffynwyr yn casau mynd yn ôl am goliau hynna'n. Gair da positif, mae'n rhaid fi ddweud, mae fe'n crynhoi Caernarfon. Da ni weld y goliau nawr, sut dechreuodd pethau iddyn nhw. Achos, fel ti'n gweud, mae nhw wedi bod yn positif. Ar y droed flaen mae pobl yn hoffi dweud. Ia, ond edrych eto bod at sac wan. Ti'n weld o'n cael y cyffyrddiau cyntaf fel arfer a pasio nôl i gadw chai. Na, troi ar ei ddyn, gwynebu'r gol, pêl at Lewis Lloyd. Ond sbio beth sy'n digwydd i Lloyd fel yna. Mae'n cael ei bach o loc. Mae dacl na fewn, pwy sy'n na? Hwn yn mewn cysylltiad efo'i gilydd yn ganol y cae, di'n llinella ddim rhi bell o'i gilydd, a'r sy'n o'n gorffan i fe'n glinical. Mae'n gornel o rwyd. So, Mendes yna, dwi'n meddwl mae'n tair gwaith nes i enwi fo yn y Sylwebaeth cyn hyn, ond gorffan i'n dda iawn. Do, oedd hi'n eiliad bwysig, ond nhw'n heiddi honna, ond nhw'n heiddi mwy, dyn ni'n ôl at honna, ond nhw'n heiddi cicr smotyn. Na'r cwestiwn. Do'n sam cwestiwn. So, Darren yn mynd i lawr, dwi'n meddwl. Mae Darren yn gleb arfer a chwarae'r ddau. Unwaith, mae'n cyrraedd, mae'n gwybod rhyw eiliad cyn fod gyrraedd, dwi wedi gyrraedd ag gyntaf. A pan dwi'n gyrraedd, dwi'n arafu i fi cael yn tynnu lawr, mae'r cysylltiad yna. Dwi'n yn baclu fo na di, ond mae'n asyn, neu Cai Edwards, mae'n ymroi i'r dacl, a mae'n wneud y cysylltiad. Ti'n mynd lawr, mae'n gicos motin. O'n i'n tu ôl y gol pan o'n digwydd, a gath y Gerdyn Melin am fanny, mi'n cael ei achos Cwyno falle gyda dyfanwr. Fe gath ei eiliad cyn hanner amser, mae jyst yn... Ni'n cymryd y goliau mae'n ganiataol. Mae fe'n 37, ni ddim cymryd y goliau mae'n ganiataol. Na, ond mae'n diwan mynd yn gyfartal o gyda fo'r cyfanswm tymor dwytha wan. Un gol gyda trwy tymor, y gêm gyntaf bydd ddau colwyn. Mae di deitha fi nid o giro un ar tymor yma, wel mae'r i ffordd. Ond be mae'n neud yma yma, di bod yn ddall. Mae'r amddiffynwr, sy'n flaen o fanna, mae'n mynd trwy goesio fo, ond be mae'n neud efo'r amddiffynwr yna, defnyddio fo i ddallu y golwr. Felly, dydw i'n gwybod y golwr pa ffordd i fynd, felly mae'n araf mynd lawr i'r bel, a mae o'r eitin yn gornel, fel sa'n ni'n disgwyl fo. Chwaraewr llawn talent bob tro. Yn hollol heiddiannol hefyd. A mae rhai pobl wedi cwestiynu nhw, ni'n gweld nhw lawr yn y hanner gwaelod, a fel o'n i'n sôn, cyn y gêm i ddechrau, y gemau maen nhw wedi colli, maen nhw wedi colli yn efo'n y clybiau ar y brig. Dyn nhw'n eisiau colli nhw, ond maen nhw rhyw gyd-destun falle i ambell i berfformiad sydd yn hyn tymor yma. Wel, oes, ac yma na rwan, ti'n edrych am yr awch, yr angerdd, y ffeit, os ti'n licio, y tan yn bol yma. A bendant Cei Connah ddim efo fo hynny o gwbl. Dwi'n yn gwybod sut a beth sy'n mynd ymlaen o'r stafell newid, ond mae'n hawdd gweld ar y cae. Dyn nhw ddim yn cysylltu fo'i gilydd a cyfathrebu fo'i gilydd, a mae'n arioli. Gewn ni glywed falle mwy am beth sy'n digwydd oddi ar y cae ac yn y stafell newid, neu beth oedd yn arfer digwydd, achos mae cyn reolwr nhw, Neil Gibson gyda Sioned Dafydd. Neil, it's absolutely great to have you as a part of the Scorio team this evening. There's only one place to start. Of course, last time me and you spoke, it was after Connah Key's European heartbreak. A lot has changed since then. This is a good opportunity to hear your side of the story. Yeah, no, I mean, look, it's very surreal being here at a Connah Key game, looking at Connah Key fixture, looking at all the lads that I know ever so well and the staff that I know ever so well and some of the supporters here today. And obviously really disappointing to see the scoreline at the moment, but hopefully they can turn that round. And yeah, football, things happen quickly in football, and did I expect not to be managing Connah Key at this moment? Probably not. And obviously after such a success last year in terms of the Welsh Cup final and winning a game in Europe and coming so close to progressing, but you know, football changes quickly and different people make decisions, and then obviously football moves on, and hopefully, you know, the players and staff and all the supporters that support the club can still have a positive season this season. Yeah, talk to us about the timing of the whole thing, because from the outside, the timing certainly felt quite odd. Like you said, you'd won the Welsh Cup, another European campaign. Were you surprised at the timing of it all? Yeah, I think, look, you have to respect the fact that people at football clubs and the people in charge at football clubs have, they're the people that invest into the football club, and they have a feeling about a direction they want to take the football club in. So you just have to really respect that, and you're trying hard as you can whilst you're in the situ to try and make it successful. I felt that we'd made it really successful
taking a team that when we joined, they just missed out on Europe. And we had 2 seasons finishing second and qualifying for Europe and finishing with the Welsh Cup win. So obviously, the timing of it probably caught us by surprise a little bit. However, I think they've got a firm idea of the direction they want to go in, and hopefully they'll be successful. You know, there's no bad feeling with the club on my part, 'cause it's a club I really, really enjoyed working with, and there's some fantastic volunteers behind the scenes that I haven't been able to say thank you to yet, and hopefully I'll get round to do that. And there's a lot of players and staff that have done incredibly well for me over a couple of years, and I really wish them the best and hope that they have a successful season. What have you made of the season they've had under Billy Painter so far? Well, look, with every new manager, it'll take him a little bit of time to get into it. And like I say, I wish Billy all the best. I don't know Billy too well, but we all root for each other as managers, really. So I think probably at this moment in time, the players aren't playing to the best levels. And that's when results probably go in the opposite direction. But there's so much quality in that group, and there's so many good people, more importantly, and good players in that group, that I think it's a matter of time before they turn it round, and hopefully, that'll happen sooner rather than later. That's not me being favouring Connah over Caernarfon today, but I do, you make connections with people at football clubs, and I really do hope that, Connah can be successful for the rest of the season moving forward. Well, Neil, thank you for your time. I'll let you get back up to that country. Wel, amser am e gwylfer nawr, ond dewch nôl at ni mewn cwbl o funudau ar gyfer yr ail hanner.
barod am yr ail hanner, mae yna newidiadau. A Cei Connah yn gobeithio bydd y sgôr yn newid hefyd. Caernarfon ar y blaen, 2 gol i ddim. Nôl â ni at ein tîm sylwebu. Tyler Berry, 19 oed, ymosodwr, a Jack Kenny, ymosodwr arall ymlaen yn lle Elliot Duggan a Luke Hogan. Felly arwydd o bosib o bwrpas Cei Connah. Owain Tudur Jones, da ni'n aml yn gweld newidiadau ar yr egwyl. Diod arwydd o rhywbeth. Wrth i gael weld Kenny mynd a'i gyffyriad cyntaf chwilio am Berry. A'r ddau yn edrych fel 2-1 ar Berwyl ac ar bwrpas. Hughes. Mae'n arwydd o bwrpas yndi, mae'n arwydd pa mor siomedig oedd Cei Connah yn yr hanner cyntaf. Un yn ymosodol ond o'n i sôn cwpl o weithiau be oedd yr ymosodwyr wneud allan o feddiant. Doedden nhw'n cael lawr fel uned, fel tîm. Ac yn syth yn y 15 uned cyntaf ar hanner, da ni wedi gweld Berry a Kenny'n cyfuno. Felly fydd Billy Painter yn gobeithio fyna fwy o hynna i ddod. Mae Kenny wrth gwrs yn ymosodwr i Gaernarfon yn hymor 21, 22 o gemau dros Gaernarfon, 4 gol dros Gaernarfon hefyd. Mendes sgorio'r y gol gyntaf. Dacl lan medd y dyfarnwr. Bêl gan Gosset. Sears. Mae'n edrych yn debyg bod Cei Connah wedi mynd i fwy fel 3 yn y cefn. Mondway rwan fel cefnasgellwr ar yr ochr dde, Berry o bosib ar y chwith. Ond mae Pŵl di ymunodd o Disney yn angori ganol cae. Mae hynna jyst yn rhyddhau Noah Edwards chydig bach mwy i ymuno fo'r ymosodwyr. Ac yn gallu gwneud be mae Noah Edwards yn medru wneud ora. Troed ar y bêl a cario hi i fyny'r cae. Malcolm, fel chwaraewr, sut beth oedd cael eich eilyddio yn ystod hanner amser? Wel, ti'n gwybod fe, blin yn un peth, ond yn sicr, pan mae'r hwc na'n dod allan, ti'n gwybod ti wedi cael hanner siomedig i beidio anghofio. Mae'r beth ti'n gael, un peth ydan nhw'n dweud, doedd yn digwydd yn aml. Ond hefyd, sa unrhyw un o'r 11 wedi gallu dododdi ar y cae, weithiau, ti'n meddwl, pam fi sydd yn edrych oedd bod fi wedi bod yn waith na neb. Dyna sut ti'n teimlo. Os ti'n cael deilydd yn ystod yr hanner cyntaf, mae hwnna'n disaster, Nick. Ac os ti'n cael eilyddio ar ôl bod yn eilydd i'r cae, mae'n waith. Mae nhw'n edrych arno fi pan nhw'n dweud hyn. Bob enghraifft. Mae yna fwy o eilyddiau yn does yn ystod egwyl bellach nawr bod gen i 5 eilydd. Mae o'n digwydd chydig bach yn amlach, yn dydi? Cofio hen ffrind fi, Jimmy Carter, y chwarae Lerpwl ac i Arsenal, y chwarae Millwall o fi, gath o'i dynnu wrth y cae gan Graham Souness i Lerpwl. Newi fynd ar y cae fel eilydd, ac oedd 2 gyffyrddiau cyntaf anobeithio, dyma dynnu wrth y cae. Ond 2 flaenwr, un ifanc, un a phrofiad, allan o newid ffawd Cei Connah. Thomas sgorio'r ail gol, gwaith caled, gwaith da ganddo fo. Chwilio am Clark, mae Clark rhwng 2 amddiffynwr. Ac oedd gan yr amddiffynwr mawr Cai Edwards ddim dewis, ond ildio cic gornel rad. A mae hwn yn gwybod, rhowch i'r bêl rhwng y 2 amddiffynwr. Mae nhw mewn helynt. A mae o'n clefar a wedi cynnyrchu'r bêl na dydy, dyfo'r pwysau cywir. Troed gwydd, mae just i weledigaeth o'n un peth, ond just i wedi i fedru, dim just gweld y bas, ond cynnyrchu hefyd. Cic gornel arall i dîm hwn. Gol nesaf, mor bwysig, cofio, mae'r sgôr fel hyn. Ti'n eisiau dod â nerfs i fewn i dy perfformiad, felly pwysig bod Gaernarfon yn cymryd y gol. Teg at y sboti gwyn, allan gan Nash. Cyfle arall i Jones ddod i fewn, a mae yn gwneud. Unwaith eto Nash yn ei ffenio hi allan. Berry'n brwydro amdani, efo capten Caernarfon. Gosset ar ferchog, wedi cael gêm gampus, a mae'n dal i fynd fel te Mendes. Edrych, seithe! Di hangfa i Cei Connah, a be oedd gwreiddyn y cyfan Dani Gosset. Pwys ar y bêl. Berry, yr ymosodwr ifanc ar y cae, chwarae gwmpas, chydig bach yn rhy agos i dy gwrdd Cosby. Gosset efo'r profiad wedyn yn barod yn y fan o'r lle at Mendes, yn trio chrymanu hi, ond nath hi'n symud o gwbl, nath hi'n syth allan o'r cae, ddim i ora. Y gwir amdani ydy, os di Gosset ddim yna, mae Thomas yna. Os di Thomas na Gosset yna, mae Mendes yna. Mae'r 3 di bod yn gampus yng nghanol cae.
a dyna pam maen nhw'n rheoli'r gêm, a dyna pam maen nhw ar y blaen. Ac am unwaith. Just y techneg na gan Mendes, de. O gan fi gran amser doedd i grymunnu hwnna mewn, ond llad oedd o anghofio sut oedd y sgil toe poke, sut oedd o'n sgorio yn y cynta, a sut i'n chwipio'r bel neu crymannu haneri'r bel i fewn i'r gornel efo'r siawns yna, ond oedd hi'n siawns da, ac oedd Louis Lloyd ar y postyn bell yna, fod yna gynt. Ac mae yn werth pwysleisio tegwch a Caernarfon. Maen nhw wedi cael 7 pwynt yn eu tair gêm beth, mae pethau wedi gwella iddyn nhw cyn heddiw. Cei Connah sy'n ar yr hediad. 2 fuddugoliaeth yn y 2 gêm gyntaf, a wedyn heb ennill ers hynny. Yn y 6 gêm beth, yna chi waith da eto ganol cae, a mae Matty Jones wastad ar gael, a mae Clark wastad ar gael hefyd. A Clark meddwl am mynd i hun, diolch eisiau pasio rwan, na di mae Hergyd yn gwiro. A mae yna rhyw deimlad a chi'n meddwl yn chwaraewyr Caernarfon, mae yna gols i ni fama. Wel oes, a mae Clark llawn hyder dydi braw. Mae unwaith eto troi ddyn, wedyn yn jyst rhyw bwyllgo fydd am yr edgyn cyntaf, cyffyrddiad bach arall, wedi'n chwipio. Gwiriad gan Nash yn lwcus i dod i'r pwer oddi wrth yr ergyd. Neu ti'n hawdd i'r golwr. Pŵl at Edwards. Mwandwy. Di Mwandwy ddim wedi bod yn y gêm hanner digon o safbwynt Cei Connah. Berad Hughes wedi bas sal gyda fo, wedi pas ddiog, ac am unwaith camgymeriad glerwch gan Thomas i Gaernarfon. Poole. Edwards. Nash a Marriott. Disney. Rhi bach o le gan Disney. Hughes. Ond mae yna rhyw oedi yn chwarae Cei Connah, does? Dyn nhw'n chwarae fel tîm sy'n gwybod yn union be maen nhw am wneud. Dyn nhw'n mentro. Hughes. Rhi hawdd. Gwir amdani, rhi hawdd. Ac Billy Painter. Sy'n fan mawr o wylio bocsio gyda llaw. A mae'n chwilio am rhyw ergyd gan i dîm yn y gêm yma. Ffwba. Mwandwy yn ei drydydd cyfnod efo y dre newydd cyn bod yn ymuno â Cei Connah yn ystod yr haf yma. Oedd o'n sgorio i'r dre newydd yma. Chi'n cofio y gêm, y glincaf na gemau ail gyfle. Mae'n math o chwaraewr, Mwandwy, ti jyst eisiau weld o, bel wrth i draed, a jyst mynd. Jyst ceisio mynd heibio'r amddiffyn o dro ar ôl tro, lle o fe dwi wedi weld heno, Mae jyst yn chwarae chydig bach yn rhy saff. Bel wrth i droed, cymryd y bas syml, a dyna fo. Da ni gyd yn cofio fo pan oedd o dar y sîn yn dechrau i'r dre newydd o'r ymwythig, dwi'n meddwl, ac oedd o ar dan. Doedd bod tro'n gael bel positif, cymryd i ddyn a wneud pethau digwydd, ddim disgwyl o digwydd, ond dyna be mae'n wneud rwan. Disgwyl pethau digwydd, mae rai fo cyfrifoldeb. Ie, mae wedi bod yn chwarae nghanad a ers hynny. Hynny yw, mae yna ddiffyg hyder i chwarae yma, a mae anfodlonrwydd Wandwa i ddefnyddio ei dalent yn tanlinellu hynny. Mae pawb fel tas nhw'n nerfus ar y bel, a dyna wrth gwrs mae'r hediad heb ennill yn gwneud i chi. Y bel tuag at Kenny. I arfer wneud cyn dros di yrfa. Jyst chwilio am cic grydd y fanna. Ni sôn am gemau ail gyfle, da ni wedi cael gemau ail gyfle. Ddoi wrth gwrs y cyhoeddiad chwildroadol am ail strwythuro'r cyngfair yma. Hynny gychwyn yn hymor ar ôl y nesaf. Be newch chi ohono fo? 16 tîm ac diwedd tymor cyffroes, Malcolm. Gret gweld yr 16 tîm. Na dweud hynny, oedd angen newid. Oedd angen rhywbeth ddigwydd i gael y cyffro nôl, a fedrach chi'n cymryd y cyffro o diwedd y tymor yma. A mae pawb yn gorau cwffio am ei safle, ond mae yna rhywbeth i chwarae amdan tan diwedd y tymor. Felly mae'n gret gweld, un pwynt mawr. Mae'r cwpio yma mond yn chwarae City newydd 2 waith y tymor. Ie, a mi fydd na ar ddiwedd tymor, fydd na gemau ail gyfle i rei ar y gwaelod, fydd na gemau ail gyfle i rei yn y canol, a fydd na gemau ail gyfle i rei tu ar brig. Cyffroes, de. Owain, hynny yw, wir amdani ydy mae y gyd yn dibynnu ar sut waith mae'r tîmau yn yr ail
lefel o'r Pêl-droed yn mynd i wneud, a dydy, pwy sy'n mynd i gamu fyny fod y mis 16 na. Yndi, yn sicr, pan sy'n dod â mwy o glybiau fewn i'r gyngrair, oedden ni'n poeni chydig bach, ti'n gweld tymor yma, Llansawl tan wthnos yma wedi edrych yn wael. Dwi'n gweld bai Colwyn yn stryglo tymor dwytha, ti'n eisiau mwy o glybiau sy'n wirioneddol yn stryglo ar y lefel, ond gobeithio, ffordd maen nhw wedi strwythuro, mae'n edrych yn gyffroes ac edrych ymlaen, ond da ni'n enjoyo hyn am y tro, dydan boys. Wel, da chi'n sôn am y clybiau alle ddod, a da chi'n mynd laf y clybiau fel Merthyr yn ymuno hefyd. Ta beth, digon am y tro, y bêl gan Clark, y hon yn ei hun y gêm ar draws y cwrt. Oedd sgorio'r gol gyntaf gêm mewn na, ond Paolo Mendes fethu cyrraedd, mae'r bêl yn cael ei rhoi nôl i mewn. Mendes eto, clyfr, poster, gêm amheuaeth gan Clark. Ac mae'n dair, ac mae'n chwalfa, ac mae'n ecstasy dorfer olfal. Caernarfon tair, Cei Connah dim. Cyntaf bob pêl ar draws y cae am y 55 munud cyntaf yma. Dyna sydd wedi digwydd. Y tîm cartra ar y blaen yn heiddiannol. Ti jyst yn gweld y croesiad, yr hediad. Zach Clark efo'r croesiad cyntaf. Lot o bwy rannu, neb cweit yn gallu chyrraedd hi, ond wedyn cadw'r bêl yn ddiw. Os a ddigon o ddynion yn y cwrt Cosby. A Jones, jyst efo chydig bach o swaz efo'r croesiad yna. Mendes efo'r ôl beniad. Doedd o'n cweit yn siŵr beth tu ôl iddo fo. Ond bron a sgorio hun yn taro'r postyn, a Zach Clark wedyn yn ymatab yn gynta neb, sbia, bang, fewn â hi. Sa'r gol i ddim. Ond ti di sôn amdano fo fan'na, Zach Clark. Fo na ddechrau efo croesiad o'r asgell dde yn mynd i mewn. A wedyn na chi ddod allan i'r asgell gwyll. Lle mae o? Doedd ddim yn cysgu, mae'r podiau draed fel blaenwr. Mae o'n dilyn i mewn bob dim. Mae o'r dan heddiw. Wedi cael andros o gêm na'n cymysgu yn chwarae. Mae'n risg pan ti'n mynd efo gymaint a hynna o bwer, hyd yn oed os ti'n mor agos. Oherwydd os ti'n methu a ti'n methu'r stand, a ti'n mynd â hi dros y clubhouse, a heibio McDonald's, ond diolch beth oedd oedio'r target. Ac dangos yr hyder. Yn union, Malcolm, hynny yw, yn gwrthfeid be o'n i'n newydd ddeud am Cei Connah. Mae na fwynhad yn chwarae Caernarfon yn does, a mae na nerfusdwn yn chwarae Cei Connah. Yn sicr, a mae rai fi ddeud, mae yna lefydd bita arall fast food ar gael. Dwi wedi meddwl mae'r athletwr yma fel boi McDonald's. Dwi wedi weld o'na lot o beth. Ta be, Mariat, mae angen gol ar yr ymwelwyr, mewn â hi. Popeth yn mynd o blaen Caernarfon. Sbiwch ar Darren Thomas, 37 mlwydd oed, dal i fynd. Tebygrwydd ydi geitho i dynnu oddi ar y cae ar ôl rhyw awr, dyna sy'n tueddu digwydd, ond da chi'n teimlo weithiau pan temtio ffawd, ac os mae o a Goset a Mendes di'r rheoli'r sioe. Do, nath o'n chwarae gan wsos yn y Flint, ond bod o ar y cae yn un y gwaniaeth yn y Flint. Rwan, edrych ysym yn cuddiad y bel na. Dwi wrth y modd hefyd, y progres i ganddo fo, yr cyflymdra, ond hefyd y cryfdar corfforol i just cuddiad y bel, a disgwyl y dacl ddod, na gymryd trosedd, rest fach i tîm ni, pob cael gasglu fi bach, setl yn ôl yn ei siap, a cymryd y cygryd. Mariat. Chwilio am Ceniol, sef yna gyfle fan hyn i Berry. Mi ddyle fod i gwneud yn well. A mae rhaid i chi gymryd cyfleon fel ne, pan ydych chi dair i ddim ac awr i chwarae. Ie, pas i'r gan Mariat, a wedyn Jack Kenny, wel, yn gwneud be mae wedi dod ar y cae i wneud. Just yn brwydro efo'r amddiffynwyr, a wedyn Berry i bartner o yn ymatab yn gynta neb. A dyna chi, maen nhw'n deud bod ystadegau yn gallu deud clwyddau. Di'r hein ddim. Dyna'r gwirionedd amdani, a 6 o'r ymdrechion yn gywir hefyd. A fel y sonies i, mae'n chwalfa ar hyn o bryd. Ydy ergyd gan Berry, edrych yn berig doedd, ond i'r golwr oedd i Cherry i just dal ni mor hawdd. Godi Owain Tudur Jones oddi ar y llawr, mae Benon i ddwylo, diolch eisiau clywed mwy, mae ddwylo fan mi glistia fa. Mae wedi gorffen Owain, mae Malcolm wedi gorffen. Mae'r sioe gomod i drosodd am heno. O'n i'n mynd i ddeud ti well neu'n Malcolm dydio fi. O, mi ddyle fod i sgorio, a dwi'n mynd deud joc fanna. Bel yng nghanol cae. Dipyn o le. Gan Hughes. Bydd yn siomedig efo'r dechrau tymor mae glwb wedi cael. Mae o wedi cael cychwyn eitha da i'w dymor. Pwy sy'n yna? Goset. Pwy sy'n ei helpu o? Mendes. Pwy sy'n brasgamil ar ganol y cae? Thomas.
gormod ar honna gan Jones. Di Clark ddim yn wedi giro Cei Edwards. Ti bod tro'n sôn am safle Danny Gossett heb y bel. Mae'n un o hynna sy'n edrych o gwmpas sy'n just yn cael bwlcha, edrych ar draws yn cael, pwy sy'n mynd i fyny, a wedyn mynd o'n just setlo i fewn i rhyw safle bach gwahanol ar adegau, just i gael y bwlch. Mae wedi cael gêm arferthog. Awr o'r chwarae. Wedi bod. Ac ys i neges gan hen gyfaill i sgorio Meilir Owen yn deud gêm dda ar gau gwair. A mae yna rhywbeth am hynny hefyd yn does. Ac oeddech chi Owen awgrymu. Gwair chydig bach yn hir, gallu geu gwahaniaeth. Mae rhoi amrywiaeth i ni, dydy. Fi yn sicr, mae'n fatha rhyw throwback chydig bach, dydy. Yn syndod mwyaf hynna, di bod Meilir yn gwybod sydd wedi textio. Sorry fe. Na sgithan sy'n newydd fod ar neges i fi. O'n i'n bod y glwman yn ôl am eiliad. Bale mewn. Edwards. Mae gysgod o Gossett yna. A wedi bod yn frwydr rhwng y ddau yna. Un di henni chi. Ond di Gossett wedi bod mwy na ryw bynllath o ddwrfa gydol y gêm. Mariet. Achos y gwir ydy, mae Noah Edwards yn chwaraewr da. Mae'n un o'r chwaraewyr canol cae gorau yn y gyngrair. A fysa Danny Gossett yn ymwybodol einna cyn y gêm ac yn amlwg. Jyst wedi bod reit yn ei wyneb o fel ti'n sôn, Nick. Ond ar hyn o bryd, gallu newid os maen nhw'n ildio a maen nhw'n tynnu'r droed oddi ar y sbardyn. Dyn ddim yn digwydd yn rhy aml mewn tymor. Yn erbyn gwrthwynebwyr da ar bapur, ond mae hon yn noson i'w gofio, i'w fwynhau Gaernarfon ar hyn o bryd. Ac oedd na un dacl gynnar yn doedd. Oedd Noah Edwards yn hapus. Mae wedi gwneud y job yn dydi, a mae wedi gosod be oedd yn mynd i fod yn batrwm am y gêm i gyd. Edwards. Mariet. Fi yn teimlo weithio Mariet yn ddiw drio cymryd cyfrifoldeb, newid pethau. Wedi cyfeirio at y rygbi sy'n dilyn yr rhaglen yma am had i 7 ac mae cyffro y ralio yn Chile i weld nos lun yn hytrach am had i 9 a S4C dilyn y cyffro yna yn ôl yn harfer. Ac yma mae'r cyffro i gyd i cael ei greu gan Gaernarfon. Bod yn wsos fawr i Gaernarfon ar ôl canlyniad yn y Bari penwythnos nesaf. Os dyn nhw'n dal allan yma, trai'r gol i ddim i fyny. 7 pwynt allan o 9 mewn wythnos. Edwards. Edwards arall. Mariet. Backled bach gan Mendes, y dyfarnwr yn chwarae'r fantes, y bêl gan Mariet. Ond mae Malcolm ac Owain wedi defnyddio'r cymal fwy nag unwaith cynta i'r bêl, a dyna mae Gaernarfon wedi bod. Edwards. Dwi'n fel, yn sicr yma yn yr ofal, ti'n gwybod bod Gaernarfon, yn ei ddisgwyl i weld beth i gwyddi thro, Nick. Lloyd. Darren Thomas yn brysgamil ar y ganol y cae. O, amrediad, neb di sylwi arno fo'n mynd, ac i fod yn deg, fe nath Rushton sylwi ac oedd hi mor bwysig fod o am injan sgan y dyn ac am weledigaeth. Bydde wedi bod yn dipyn o gol. Mendes mewn yn galed, tacl gywir, tacl dda. Maen nhw yn dîm arberwyl. Dim amheuaeth am hynny y pnawn yma. Hediad gan Pŵl. 1-2. Edwards.
Bagliad ar Kenny gan... gan Paula Mendes. Ond amrediad gan hwn. Rhediad oddi ar y bêl, neb yn cweit gallu ddilyn o, ti'n gwybod yn union be mae'n neud. Diolch yn trio cael gormod ar hwnna o gwbl, ydy o'n trio mynd am y dinc bach o bosib, so fyddi gallu mynd o gwmpas y golgeidod ella, ond mor anlwcus, am bas, am rediad. Gongol rhy dyn, dwi'n meddwl, iddo mynd o gwmpas, ond fi efo chdi efo, dwi'n meddwl a jyst mynd i clipio'r bel dros fo, edrych a sydd gêm yn gael. Oedden ni'n sôn bod e fwynhad yn chwarae Caernarfon, a mae o yn edrych fel tas fo'n mwynhau hun, dydi? Mae o, sa'n byd gwell na chwarae'r pêl-droed hapus ar y cae na. Be sy'n mynd drwy feddwl hwn? Hynny yw, a cychwyn i yrfa Owain, y rheoli Cei Connah, mae'n gymaint o waith i ddweud, yn does? Lot o waith. Gari ti'n meddwl dros wythnosau dwytha, ers iddo ddod ydi fewn, mae'r tîm wedi gweithygu. Does a ddim dwywaith am hynna. Allwn ni roed Ewrop fel esgus o ran lle mae lefel a ffitrwydd, ond y gwir dydy Cei Connah ddim yn chwarae fel uned. A mae yna lot o hynna lawr i be ti'n neud ar y cae ymarfer. Be maen nhw'n neud ar y cae ymarfer, dwi'n cweit yn siŵr, ond pan ti'n mynd o Neil Gibson, Andy Morrison cyn o fo, mor drefnus. Os ti ddim cweit ar yr un lefel, mae hynna'n dangos yn y perfformiadau. Dwi'n meddwl bod nhw'n llawn amser dyddi yma chweith, felly dyna ddim yn helpu llawer, ond ti angen bod yn artist, dwi'n meddwl, i gael nhw allan o dwbl. Dau newid, ac un dyn sy'n gadael ydy Zach Clark, a maen nhw'n ei gymeradwyo fo am i gol o. Mae wedi bod yn ei chanol i dydy Nick, mae wedi creu, a wedyn wedi cael ei gol. Mae Alex yn sôn am y croesi'r cyntaf, wedyn mae o'n fyw dydy. Ar ôl croesi, mae o'n y cwrt Cosby, a bang! Blast reit i gefn y rhwyd, mae'n heiddi gol heddiw pla. Na, mae o'n. Y ddau nhw wedi gweithio galad. Do, Louis Lloyd y llall i Adel, a'r llall i ddod ymlaen di Adam Davies. Bêl-rwyd Marriott. Thomas. A cadarnhad mae Louis Lloyd sy'n gadael i wneud lle i Adam Davies. Adam Davies yn wneud lles mawr iddo fo, gael gol heddiw. Chwarae 6 allan o'r 7 gêm yn hyn, ac pryd gol, pryd sgoriwr tymor dwytha. Mae'n boenus. Davies yn cyrraedd y bêl gyntaf, o bosib yn mynd drwy goesa Disney, a wedyn just y clash. Disney neu Pŵl, dwi'n cweit yn siŵr. Gobeithio bod yn iawn. Mater o pwy gyrheiddodd gyntaf, Disney ag Davies lawr. Amser pryderus, ond amser hefyd i drafod, ac amser i wneud eilyddio, ac amser i orffwys ambell i chwaraewr, ond yn ddiddorol iawn. Mae Davies i weld yn iawn, di goset, a di Thomas ddim yn gadael. Mae'r gic, dwi'n meddwl, wedi cael ei rhoi o blaid Caernarfon, yn dydi? Yn sicr Davies oedd y cyntaf i gyrraedd y bêl o ran y digwyddiad. Gweld y bêl yn dod allan o blaen i droed, rownd Disney, yn di mae'n hwyr. Yn ffodus i'r ddau chwaraewr, ond gic rydd i Gaernarfon, y penderfyniad cywir. Welcome. Nôl eto at Cei Connah. Mae Neil Gibson efo ni'r rhan o'r tîm sy'n sylwebu ar hon. Dyn nhw wedi cymryd cam gwag, dyn nhw wedi gwneud camgymeriad? Dwi'n dweud yn stretch, Dwi'n gwybod beth sydd wedi digwydd. A na ddeud, mae'n joc o sefyllfa. Maen nhw newi curo Cwpan Cymru. Maen nhw newi mynd i Ewrop, gorffan yn ail. O dan Neil Gibson. 2 gêm i fewn i'r tymor, ti'n gwared o reolo. Dwi'n mynd ati o gynnu. A pa mae'r perfformiadau yn para fel hyn, dal i gael ei holi fydd y cwestiynau. Ac ar ddiwrnod gofyn cwestiwn gwirion, di hwnna ddim yn mynd i fod yn gwestiwn gwirion. Mae cefnogwyr Cei Connah yn ei ofyn o. Ar ferchog eto.
hwnna, wahoddiad i Sears daro honna, ddewisiodd a beidio unwaith eto, Goset wedi creu. Bron yn disgyn drosti, doedd? Thomas. Chwilio am Goset. Ti'n gallu gweld Gwen ar ei wyneb o rhwng y fod Darren Thomas, da ni wedi sôn amdanyn nhw, Mendes hefyd, y triawd yn ganol cae yna, maen nhw'n mwynhau i hunan yn iawn. Hyd yn oed os di'r bas ddim cweit yn ei gyrraedd o, fel welson ni yr eiliad olan fanna. Weithiau ti'n cael y gema na lle mae bob dim yn llifo. Da chi ar yr un un donfedd fel partneriaid triawd, be bynnag ti eisiau alw fo. Ac Ben a sgwydda'n well na'r gwrthwynebwyr. Dyna dyn ni wedi weld heno. A faint o cryf ydy yna ganol cae, ddech chi'n arfer chwarae yna pan ti ar yn un donfedd efo'r dychwanewyd o dy gwmpas fel yna. Cryfdar yn calon y tîm. Ond yn erbyn ail hanner, gymaint o brofiad gan Cei Connah, ti'n sôn Disney, Poole a Noah Edwards, a maen nhw'n ennill y frwydr yna'n gyffyrddus, chwarae teg. Edwards ar y gair. Allan. At Disney ar y gair. Ac at Rhys Hughes. Rhys Hughes a bêl. Isel unwaith eto, dim byd yn cyrraedd. Marriott yn gorau brwyddo'n galed. Davies. Benderfynol. Disney y diwedd yn camu mewn i nebu oedd i angen. Poole. Berry. Wedi bach da ganddo fo. Ond yno oedd Mooney at Goset. Goset at yr eilydd. Matty Hill. Nôl at Thomas. Thomas chwilio am yr hediad oedd di parhau. Creit yn cyrraedd. Wrth y modd gweld y syniad na gan Darren Thomas, i just smalio neu twyllo taflu fewn i'r posib bella, just cymryd y bas deg llath ar, just digon o bwysau ni. Dyna yn yr 20 munud ola. Dyna dechrau feddwl, gallai fod yn 20 munud hir i Cei Connah, mae gan Marriott. Hughes eto. Cei Connah yn paratoi i wneud rhagor o newidiadau. Mae hwnna'n bêl dda mewn gan Declan Poole. Y diwedd yn cael ei chlirio allan gan Paula Mendes. Fyny at Davies. Davies methu dalu Marriott. Un o'r pwyntiau mae'r cefnogwyr eich mynd ar cefn Davies bob yn hyn ydy bod yn dal y beli fyny. A disgwyl chwaraewyr, ti'n gwybod, dod i mewn fod o dan nhw i fewn i'r gem ydyn nhw ganol cae. Mae'n rhai chdi guddiad y bel na bod yn gorfforol fri i gadw'r bel rhwng yr amddiffynwr. Poole. Disney. Poole eto. Noah Edwards. Mantes. Bêl at Berry. Berry. Methu cweit gael ei dan i draed. Yr ergyd gan Hughes. A mae wedi bod yn gyfnod. Mae wedi bod yn gyfnod eithriadol o hir, ond i'n mynd i ddeud ers i'r bêl fynd dros yr yslys, ac os mae Cei Connah eisiau gwneud newidiadau. Ac y dyn sy'n gadael ydy'r Rhys Hughes sydd ddim wedi cael i bynhawn gorau, ond a'i fod nhw'n newid i meddwl. Rhyfedd iawn, mae nhw'n aros i weld beth sy'n mynd i ddigwydd i Declan Poole, dwi'n meddwl. Cyfnod da o feddiant y gorau'r gêm o bosib i Cei Connah, ond ti jyst yn teimlo hefyd o Gaernarfon yn gyffyrddus allan o feddiant, oedden nhw'n drefnus, doedd na ddim bylch a tu ôl iddyn nhw. Eich bod o'n mynd anna'r rhydd i frifol. Nawr te, dyma eich achlysur, dyma'r pob cyntaf. Mae llif oleadau newydd. Clwb Caernarfon yn cael i defnyddio mewn gêm ac oedd i tannu nhw. Mae'r capten dylanwadol a sgoriwr ail gol y gêm, Darren Thomas, yn gadael y maes. Ac Sam Downey yn dod mlaen yn ei lefo.
Ac o'n i'n sôn bod na y ddau dîm wedi gorfod aros yn hir i fod y eilydd ymlaen wrth i gael golwg ar Ben Maher yn dod ymlaen yn lle Hughes. Oedd y bêl yn y chwarae am 5 munud heb fynd allan. Ond ie, mae yna fuddsoddi wedi bod yn y clwb yma. Mae'r fuddsoddi wedi cynnwys y llif o leadau newydd. Ac maen nhw'n teimlo balchder mawr yn y datblygiadau sy'n digwydd yma yng Gaernarfon. A mae'r eilydd yn gyn chwaraewyr Caernarfon wrth gwrs, Mwandwy. A dyna ei gyffyrddiad cyntaf o. Mae'r Disney. Jones. Dawn i nôl. Mae'n dawel. A ryw dawelwch bodlon sy'n mae pawb yma'n gwybod ag eithrio ryw ddigwyddiadau rhyfeddol. Mae'r sgôr yn anochel. Prif adran Gynero, Wrecsam, Abertawe. Honna am 5 o'r gloch fori. I'w gweld ar YouTube, ar Facebook. Ac clic S4C hefyd. Hynny am 5 o'r gloch fori. Y gwir ydyn y gem yma, Nick. Di Gaernarfon ddim yn gorau gwneud dim mwy rwan. Dwi'n gwybod bod nhw'n ei lyfio fysa Adam Davies fel ymosodwr. Dwi'n meddwl, allan bod yna gol yn fama fi. Maen nhw ar y blaen o 2 gol i ddim. Cadw siap rwan. Gwneud yn siŵr bod y llechan lan yn aros. A fi dipyn o ganlyniad. Mae'n dawel iawn. A gemau nesa, Caernarfon. Y gem nesa, Met Caerdydd. Oddi cartre, dyna'r nesa. Ac wedyn y seintiau newydd i ffwrdd hefyd ar 2 gafodd i heilyddio. Dygan a Hogan fanna yn gwylio'r cyfan. Ia, ti sôn am Met Caerdydd ac y seintiau newydd oedd i cartrad 2 gêm nesaf i Gaernarfon. 2 dîm sy'n uwch i penna nhw i dynnu nhw fewn i'r pac. Mariet a Disney. Mariet ni chymryd i allan ac mae'r nôl at Mariet. Disney. Mater y falchder ydy Cei Connah rwan. Mae jyst yn syndod ydi, o'n i'n disgwyl dod yma, o'n i'n disgwyl gweld gêm gystadleuol, 2 dîm eitha tebyg, bydd yn eitha agos at ei gilydd erbyn diwedd y tymor, ond i weld y chwalfa, da ni di wylio, ddim yn disgwyl hyn o gwbl ni. Wel, mi oedd hi'n gêm dda gystadleuol am ryw 10 munud. A wedyn y gol gynta'n dod wedi 19 munud, ac ers hynny, mae Cei Connah wedi bod allan o'i dyfnder yn llwyr. Ti'n mynd arfer deud hynny am dîm o Cei Connah. A mae wedi dweud eto nid y geiriau da ni'n arfer i ddefnyddio i ddisgrifio Cei Connah. Tîm cydnerth, tîm ymladdgar. Beth am record Cei Connah yn y bryn Caernarfon? Wel, dwi'n meddwl 1 o'r 2 gêm ar 15 ola. Mae Caernarfon di ennill yn erbyn Cei Connah. Dyna'r math o dîm mae Cei Connah di bod yn uwch gyngrair Cymru dros y blynydde diwetha. Ac efo'i cyn-reolwr nhw o fewn cyrheiddiad braich i ni. Mae pethau ar hyn o bryd wedi mynd ar chwal Edwards. Mwandwy. Yn cael ei groesiad mewn. Mer! Mi ddyle fod i sgorio yn erbyn i gyn glwb. 2 gyfnod yma efo Caernarfon. Ie, maen nhw dal i fynd ydi, Mwandwy. Di chwarae'r ail hanner ar y dde, tro yma jyst yn crwydro'r chwith, a mae hwnna'n gyfle da. Ddylia Meir, daro'r targed yn sicr y fama. Peniad, chwarae teg iddo, amseririediad yn gret yn y Cwrt Cosbi. 7 gath i ffwrdd o'r gol. Yn amddiffynol o safbwynt Gaernarfon, siomedig iawn bod wedi cael y lle yna.
Ond, ia, i fethu'r targed y fanna, siomedig dros ben. Ei gwranda, mae'n gwybod un. Neu jyst i tynnu lygad reit o'r wrthi ar yr eiliad ola, jyst gadael y bel, jyst y techneg. Pêl chwilio, sa neb yno, nôl yn yma Davies. Ac rywsut rywfodd. Mae cyffyrddiad John Disney yn cyrraedd y golwr, dim yn bas yn ôl. Ie, math o symudiad yn y rhan y cyntaf sy'n fwy o ddynion yn cyrraedd y cwrt Cosby. Gaernarfon ddim yn gorau wrth gwrs. Dyn nhw'n taflu dynion o ganol cae. Torri boliau i gyrraedd y cwrt Cosby, felly Davies oedd yr unig un oedd yn gallu rhoi rhyw fath o gymorth. Wel, stori yr ail hanner yma. Stori yr ail hanner yma ydy cyn lleied mae Caernarfon wedi gorfod i wneud i sicrhau buddigoliaeth yma. Mae o'n gwbl anisgwyl mewn gwirionedd, yn dydi. Pêl eto. Davies, dyma chi gyfle i Davies. Gormod amser o bosib, ond Nash yno, hynny'n ddigon. Mae'n taro o ddiar Declan Pool, mae'n dafliad i Gaernarfon. Mae chwaraewyr Cei Connah nawr yn ffrio fe'i gilydd. Ti'n edrych dros y blynyddoedd, mae'n sygolio yma Adam Davies yn sgorio efo'i gyffyrddiad gyntaf. Pam mae eisiau ddioli hon? Yli, mae'n bwnsio yn garedig, cymryd si ar y boli, mae dy dîm di 2 gol i ddim i fyny. Dwi angen gol, dwi'n ymwysodwr, just doro i fewn. Just efo'r hyder na, just i gael y hyder na gyd yn ôl. 1 gol mewn 6 gêm, hyd yn hyn i Adam Davies efo'r un fel blaenwr. Mae angen un. Mwandwe. Mewn i'r 10 munud ola. Chwilio am yr eilydd. A mae honna yn mynd i fod yn gic o'r smotyn. Blair, Mae'n gwybod. dim amheuaeth am y peth. Ac mae yna gyfle. A does am dadle chwaith. Dio di datgymalu ysgwyf. Mae yr edrychiad yna arno fo. Yn sicr mae di glanio'n anghyffyrddus yma. Oedd hi dipyn o basg am ond chwarae teg iddo fo. A ti jyst yn gwybod, unwaith nath McMullen ddod allan efo'r fath nerf, mae'r yn eitha clyfar o'r be mae'n neud ydy gadael i goes yna. Mae'n hongian i goes yn disgwyl am y cyffyrddiad. So ti'n gallu dadla fo hwnna'n fwy o ddeif. A Darren Thomas yn yr hanner cyntaf, a gath o gerdyn melyn. Ond mae McMullen yn gwybod, unwaith ti'n dod allan fel golgeidwad, mae'r risg yna. A doedd o'n dadla. Wel, Disney sy'n ei chymryd i. Mae yna brotestio bod Jack Kenny yn y cwrt Cosby a mi oedd o la Kenny. Ond mae'r gol yn cael ei chaniatáu. A mae Disney sgorio am yr eilfod tymor yma. O, Jack Kenny na gosach at y llinell na'r golgeidwad erbyn y diwedd. Sbio yna fo. Oedd o'n mewn bod o'n gymryd y cic o smotyn. Ti'n gofio'r un oedd nath Thierry Henry a Robert Pires drio i Arsenal un tro. Eich oedd o disgwyl rhywbeth tebyg i hwnna. Wel, ti'n gwybod be, mae'n ei ddweud gwir fyna. Oedd Martin Taylor, Martin Roberts, Martin... Ochr y cae, mae Martin Williams Roberts, mae'n o'n mynd i helpu Rob Jenkins y bendant fel dyfarnwr. Ti'n gwybod, mae'n gorau cael ei ail chymryd ydy. Pawb yn cysgu. Mae wedi bod yn fnawn dadleuol i'r dyfarnwr mewn gwirionedd. Mae wedi rhoi cardiau feled i Darren Thomas am ffigio. Ac hapusrwydd pur i'r cefnogwr unig. A chwarae teg iddo fo am ei ffyddlondeb a da gweld y nomad yn cael dathlu. A tasa Cei Connah yn cael ail gol. Yn union, o sefyllfa mor gyffyrddus i Gaernarfon. A ti jyst yn meddwl, mae'n ddigon amser, fi'n amser ychwanegol hefyd. Os ti yn ildio un bach arall, hwnna drosedd gan Noah Edwards yn fanna, mae rai deud. Felly mae di methu hwnna, wedyn mae Sears yn ymateb. Heiddi Gerdyn Melyn yndi, ond dylio bod hwnna wedi bod yn gigrydd i'r tîm cartra cyn. O ti 2 gol i ddim i fyny, gyda chdi gema mawr o dy flaen yn wrthnosa nesaf. Ti ddim isio colli dy ben. Yn cael cadw coch am ei byd yma. Wel, pwy byddai'n meddwl bod ni'n dechrau cyffroi bod yna bosibiliad am gol. Allan na hi
Mae'r i weld yn iawn ar ôl ennill y gic o'r smotyn yna, yr ysgwydd wedi lleddfu. Mariat. Nôl at Pŵl, nôl at Mariat. Maen nhw isio'r bêl na mewn. Oedd hi bêl sal, oedd hi mor hawdd. Y dwy lechen lan, mae'r bachgen yma di gadw'r tymor yma. Oedd o'n edrych ymlaen i gadw drydedd, dwi'n siŵr. Ond sbiwch eto lle oedd, sbiwch ar Kenny, rhif 7, gwyliwch rhif 7. Mae'n joc. Bys yndi, ond da ni hefyd yn gallu dadla Sears, dwi'n meddwl ydi o. Di Sears i Gaernarfon ddim yn bell i ffwrdd o'n fo chwaith. Ydy, be o? Ydy ar ei ôl o. Ydy, nhw'n iawn, chwaith na di, Malcolm. So rhywun rhoi bus yn dan, fysa ti? Rwan mae'n fydd gofyn cwestiynau gwirion. Bêl gan Goset. Be oedd y wirion? Goset, gohoddiad yna. Ar draws Davies. Ac mae'r bêl yn dal yn fyw. Wan dwi. 5 munud i fynd. Mariat. Allan. Mae'r eto. Davies. Disney. No Edwards. Edwards. Chyfo be mae un gol yn gallu neud. Gallu rhoi gobaith i chi. Wan dwi! Positif. Gelle'r peth mwyaf positif o ran y bêl wrth i draed, da ni wedi gweld gan Mondwy. Wnaethon ni'n gweld digon o hyn, hanner cyntaf ar y chwith, na'r ail hanner ar y dde, mae'n di mynd yn ôl i'w safle cyntaf rwan. A jyst dod i fewn i'r cae fel sa ti'n ddisgwyl, ond doedd yr erbyn a byth yn mynd i roi unrhyw fath o draffaeth i McMullen yn y gol. Morgan Owen yn gadael y maes. A Joe Fo yn dod mlaen yn ei lefo. A'r gŵr o Awstralia yn dod mlaen yna chi fachlyd bendigedig uwch ben yr ofal. A mae Fo yn teimlo i fod o'n Sydney, mae mor braf yma. Ond Roedd hi deulu fo'n gweld yr hael y munud. Ar bwy mae'r hael yn mynd i fachlyd yma. Oedd hi'n edrych fel tasau mynd i bod ar ben ar Cei Connah, ond mae'r un gic o'r smotyn yna, o leia di'r hyn o beth iddyn nhw ymladd amdano fo, mor gwbl anhebyg ydy'r posibiliad bod fi'n newid y sgôr. Neu sgol chi'n gofod llaw o ge. Edwards. Mi fydd tîm rheoli Cei Connah eisiau dechrau meddwl faint amser ychwanegol fydd. Achos tas nhw'n cael un arall. Mariat. Mendes. Disney sgorio'r y gic o'r smotyn. Na. Hill yn hytrach. Allan at Jones. Hill ar ei holi. Rushton. Gach chi deimlo falle y dyle Cei Connah fod yn taflu mwy tuag at y munudau ola yma. Gwych gan Mendes, mor gorfforol cryd. Diwedd gêm fel un, daw di correctly gan y boi fod yn gorfforol cryd. Mendes y teip o chwaraewr, unwaith mae'n teimlo cysylltiad y chwaraewr tu ôl iddo fo, sgyn ti'n chance. Mae ddigon, wel, y coesau yna ddigon hir i gadw'r bêl i ffwrdd, a wedyn mae wrth i fod jyst yn rowlio i ffwrdd o'r gwrthwynebwyr. Mae bwmp o mae Ben Mar, mae allan o'n lluni ar hyn o bryd, mae yn rhwbio'r ysgwydd na, mae yn amlwg bod eisiau aros ymlaen erbyn i gyn glwb, bod diom yn gyfforddus, Mwandwe yn hen anghywir y cae o safbwynt Cei Connah. Mae angen iddyn nhw symud y bêl i fyny'r cae.
Edwards. Davies a Hill o fi'n gwneud i'n anodd iddyn nhw symud y bel i fyny'r cae, ond Cei Connah dal methu mewn gwirionedd os ydi stamp hyd yn oed ar y munudau ola yma. Mar chwilio am Kenny. 5 munud o amser yn cael ei ychwanegu at ddiwedd y gêm. Disney. Edwards. Disney eto. Pŵl yn mynd ar rediad. Mae'r bel chydig bach yn ei ddwm i Pŵl, mae'n cael ei ddynnu nôl, ond mae wedi edrych dros y llinell wen. A mae'n gig gol. Ie, pnawn siomedig i bob un o'r chwaraewyr, yr ymwelwyr Cei Connah wrth gwrs. Davies dwi'n da. Davies lawr, ddim yn edrych yn gyffyrddus, nôl ar ei draed. So mae'n arth gwael dwi'n meddwl. Wel, mae wedi bod yn gyfnod da i Gaernarfon. Ac unwaith eto, mae'n gair yma ar yr ofal a maen nhw'n gwybod mae hynny yn gallu bod yn sail i dymor da. A mi'r Cei Connah o bosib yn rhyw holi dybed allan nhw'n wneud be mae Caernarfon di gwneud. Troi cychwyn, Simpson yn dymor positif, ac os oedd pawb di disgwyl i'r dymor fod yn positif. Nawr te, mae'r chwarae yn cael ei oedi. Ie, mi bydde wedi chwarae mantes fel arfer, ond mae Davies di taro i ben wedyn, mae rhaid i'r dyfarnwr ar chwarae i ben. Ie, ti'n gwybod beth, oedd fyny am y peniad yna Adam Davies, wel, chydig bach yn sgwar, oedd yn gwarchod i hun, felly dy ddim syndod gweld chydig bach o collision os licid i am honna yn un cas. Just yn bownsio, Mariet i fewn yn onest y ddau, ond ie, dwi'n siŵr fydd y ddau'n iawn. Cyfle i ni, Owain, holi chi, pwy ydi seren y gêm yma? Wel, nifer fawr o chwaraewyr y tîm cartra yn heiddi cael look-in os licid i, ond Danny Gossett i fi yn ganol y cae wedi rheoli. Mae wedi bod mor dda allan o feddiant yn ennill gymaint o'r peli, yr ail beli'n ganol cae, a wedyn mewn meddiant. Mae wedi bod yn dda iawn hefyd yn cysylltu efo'r ymosodwyr. Chwarae teg, Danny Gossett ser yn y gêm. A'r lleill oedd yn cael y look-in ganddo chi? Darren Thomas yn un, Mendes yn un arall. Da ni'n di enwi yn unigol yr amddiffynwyr chwaith, boes fel Mooney a Sears, Owen, bob un di chwarae'n dda, chwarae teg. Mae wedi bod yn bnawn rhyfedd. Mae wedi bod yn bynhawn o reolaeth lwyr i Gaernarfon ar ôl rhyw 5 munud bach bywio gan Cei Connah, dim mwy na hynny gan yr ymwelwyr. A wedyn mae wedi bod mor dawel yma. Mor dawel, achos bod y fuddugoliaeth mor amlwg sicr a hynny. Mariet. Wandwe. Yep. Dyn nhw'n dod i achub Cei Connah. Mae'n chydig bach yn hwyr. Ac gwaith pwysig yn rhywle mae'n siŵr ganddyn nhw yn ôl i harfer. Noah Edwards at Mwandwe. A bydd hi'n ddiddorol mewn rhyw 2 fis gweld sut fydd hi ar Cei Connah. Fydden nhw'n gallu troi y tymor mae ben i weirydd sy'n nhw angen gwneud. Kenny, cyd chwarae da rhyngddo fo. A Pŵl. Ac oedd angen yr amddiffyn o dan drwy'n yr eilydd Tyler Berry. A mae Mooney chwarae teg, a mae Sears, a mae Edwards di chwarae'n dda fel ydych chi'n deud yn y canol, pam angen. Ie, nath o'n dda i gliddio chwarae teg. Unwaith ti'n gwynebu gol dy hun, a croesiad beryglus yn dod i fewn fela. Mae'n risg o roed i'n rhwyd dy hun, ond nath o'n dda Mooney. Wrth gwrs, maen nhw wedi cymryd y gic yn gyflym, mae rhaid iddyn nhw wneud. Y wiriad fan yna, mae peniad lawr gan Kenny.
syth at y golwr, a fydd e'n bris o gwbl ar y golwr i godi ar ei draed ac o bosib. Dyna fydd digwyddiad ymosodol ola'r gêm. Ie, swn i'n tybio, croeso gan Disney, yn y gwiriad mawr, felly Bale yn yr awyr am gyfnod hir. Jyst yn golygu bod Kenny methu cael unrhyw fath o bwer ar ei syth i ddwylo hwn. Bydd yn ddiolchgar iawn ac o bosib hon bydd y Cei Connah. Ddim gweud. Edwards yn ei cholli hi. Rushton. Nash. Nash at Edwards. No Edwards yn erbyn i gyn glwb. Allo greu rhywbeth. Allan Mwandwe. Mwandwe. Cael y bel i mewn i'r cwrt. Mae'n disgyn yn y cwrt chwech. Sodliad bach clyfar iawn gan Kenny. Ond dim digon clyfar i Gera McMullen. Na gwaith da eto gan Mwandwe. A croesiad na'n cyfri gwiriad arall. Gwybod yn union be mae'n drio wneud efo'r sodliad, ond wrth gwrs chydig bach yn rhy ganolig. McMullen wastad yna, a wastad yn disgwyl y sodliad gan yr ymosodwr. Bel fyny, chwilio am Davies. A mae'r dyfarnwr yn dal i adlu'r gêm yn rhagddi. Da ni'n mynd fewn i'r 6 funud o amser ychwanegol. A falle bod y digwyddiad yna yn croniclo prynhawn am i nos Cei Connah. Ti laen, ref? Dio mewn brys na di. A mae o di awgrymu ydio efo i fus canol bod yna funud arall i fynd. A dwi'n gobeithio mae dim ond yn nodi amser oedd efo'i fus canol. Sa'n angen hyn ar ddiwedd gêm. Mae Joe Fo yn cael y garden am wastraffu amser mewn gwirionedd, mewn difri calon. Maen nhw ar y blaen mor gyfforddus. A da i wedi trio ddwywaith o, a gwni awgrymu rwan mae o bosib dyma fydd y cegol ar gêm. Ia, allwch chi ddall rhwystredigaeth hwn ar ddiwedd pnawn da. Ia, hon fydd y Cei Connah, da ni'n gorau ffeindio'r bel wan. Y Mendes di taron yna mor galad, mae dros y castell. Mae hi, mae yna rywle. Ac wrth gwrs, mae'r ail bel yn cyfan, mae'r gyntaf yn dychwelyd. Mae rhaid i'r dyfarnwr chwythu chwipa, mae'r diwedd yma mewn peryg o droed bach o ffars. Dyna ddigwyddiad ola gêm sydd mae'r rhaid deud yn stori. Y stori ydy bod Caernarfon wedi gallu chwalu Cei Connah a dim dyna sy'n digwydd fel arfer. Goliau gan Paulo Mendes, Darren Thomas a Zach Clark yn ei geid i'n 2-0 yna cecor smotting gan Disney i'r ymwelwyr. Ond y sgôr derfynol yma ar brynhawn am un nos gwarthus i Cei Connah, campus i Gaernarfon, Caernarfon 2, Cei Connah 1. Diolch yn fawr iawn, ac fe ddath y chwiban ola i orffen penwthnos arall. Dyma chi y canlyniadau. Penwthnos da iawn i'r Holffordd. Y Bari hefyd yn ennill gartre, ond pnawn yma, Caernarfon sy'n dathlu'r fuddugoliaeth na. Pen y bont yn mynd yn wych. Mae 3 ar y brig. Mae'n gwrth mor y campus chwarae teg. Balad i ennill nefyn y seintiau wrthnos hefyd. Diddorol ewi o ran uwch cyngred Cymru JD. Ail hanner, Malcolm Allen sy'n gyda fi a chwarae teg. So yna unrhyw amheuaeth nath Caernarfon newid hynny yn yr ail hanner yna. Do, llwyriol i'r gêm, do. Da bechod gweld Cei Connah ddim yn mwy cysadleol yn bob un safle. A yn diwedd Caernarfon yn heiddiannol o'r 3-1. Mae'n ni weld dipyn bach o'r ail hanner fan hyn o so y peniad yna, oedd y bwyr ar y croesiad, a Mendes jyst gorau cael ei ben iddi a jyst i'w chyfeirio i at y postud, a sgwrs sy'n dilyn i fyny. So, un o'ch chwaraewyr gorau ar y caes, cyn o'n mynd wrth y caes, Zach Clark, di dysgu gymaint o'i berfformiadau a camgymeriadau tymor yma, ond yn sicr, edrych ar Caernarfon heddiw, maen nhw wedi creu rwan i byd bach o momentum. 7 pwynt mewn 3 gêm dwytha, felly maen nhw'n cael hyder ar i'w agwedd a ysbryd gwahanol yn stafell newid wan. Ie, maen nhw'n rediad bach da, gwrthwyneb llwyr o Cei Connah. Od gol yn y 5 munud ola, yn dechrau mynd amdani. Bydd hwnna unrhyw gysur i'r rheolwr? Na. Dwi'n edrych am y gwestiwn, clutching at straws yn enwol. Dwi'n gwybod, bydden nhw hefyd, heno. Dwi'n gwybod, bydden nhw ail edrych ar beth sy'n digwydd yma. Ond
I fi, oedden nhw ddim mewn cysylltiad efo'i gilydd, oedd y system ddim rili yn gweithio. Nath o newid o'n ail hanner i mynd rhywun peth a Gaernarfon. Nath o nid y well ffordd na, ond dal i fod. Ond yr awch a'r angedd, a ti'n meddwl pan gynnwch chi chwaraewyr yn gwmpas yn mynnu bod chdi'n cadw safon perfformiad, ond na neb fel arweinydd ar y cae Cei Connah. Ie, dyddiau gwahanol iawn o ran Cei Connah, ond Caernarfon wrth ni weld y machlyd na. Dyddiau da iddyn nhw yn dychwelyd. Da'r teimlad chi'n cael, mae'r carfan wedi cryfhau Richard Davies yn cael y gair ola gyda'i gryw. Ond yr gair ola wrthon ni hefyd fan hyn heno. Diolch am y cwmni, Mr Allen. Braf iawn cael cwmni. Malcolm, fel arfer, cofiwch hefyd y seintiau yn Fiorentina wythnos yma. Mwy o chreuon i ddod o'r Esbdrec, neu oedd un o chreuon sydd nesa. Ond ni'n gwylch yn cwrdd â'r Stormers, mae hwnna'n fyw yn Caernarfon, sydd wedi cael Stormer fan hyn heno. Wel fawr i chi, ond i'ch cymwyr.